Tala falava o le siufofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. So
Ese solo penina. Ai siri ai le tina fa ke rusiano ina i tono se ai. Ole tama ole ua ipule le nasa tofia. Ai a misi Yesu malona ola. Ole a mata fuai manuia. Ole tama malona tali. Ole nei ai o se ai nga. Ole ai stina. Ora tama o stanga ta fia tele tu ina nau ma fia ngole le lo ngi pe ona masa ni ai tato. Ai on nei tama chichi sa ne ngalo yo no na fa tu anga si on tina. A ola mai ole upur tu spa ia a ora tama tu sama ona. Ele to cha sai. Mai bele nei tama chichi le fai ngalo na tama. Ole ma wai se fia po se ka fa ni i to tono nei ma cha. Ole ana ia tama fai e momolia tu ia le a po le autu o le file momoni o Yesu ke visole tama o te lo ai te tauna e talia ne Yesu a ole i o mai le so fa masi tano fai le tali o le nei tau ala o le sasa fa te ngai na alu aso sau fo Yesu ua fai pele nei fai ngā masani o le moli mawatu tani mai i le fui fa te ngai talo fa ua mata ona la ngona i le nei tamai titi ua mai o ia ona o le nei fai o le moli mau le alofa sa le ma fai lava ona fo a ua fai mai tus pa ia o le alofa fa maoni e le ma fai ona fefe ua oina mai i le tamai titi ona o te ngā o le tino ave o ia i wharema. O so mai le la ma toe mou atu. A o wha solo pea le mawhitanga nei tamai titi na o ia i le li. Ina ia sui leo lango si ona tama. Talo wha, ua mamai atu lona manos. Ma ua na langona. Ua lata mai lona joy tai. Sa ia tangi atu le tamai tai fo mai. Tamai tai ea. Ole mole pe mau sia mano se e vidia tu sio tama au te fia fe lo ia te ai le io mai lo toi tu na ta tangi il telefoni materia lo el tama toi foi mai o solita male ma lo tu lo e ferma au se ma tu ia nei tama ferma sali lo non tu o lo na tali ile tu la pe tai ina wala tala tu le ponto lo ta o mai ai oi sa ia va ai mama tu ile numero lo na mo pangalea o soi la wa ai si o wa tali oi lo wa tali ie to tas sa ia ta mo fai no fo mai lo mau na fo ringa ua tungu i loi mata mai ia tau ma fai mai se upu tama ele a toa lo fia le langi pe a fai o chele va ai ia toa lo chamai ole a o wanu nei mache felo ai malo ole i o Yesu ke biso ai ia e mauchino o lo o tu mau pea lo na no fa ia jo chama ea salamoia matalia nei ke biso Yesu tomo lo awai le a toa lo fia i lang da o le ai a joy
Se pong manila kani sia me tisi mai o tou o le ana i le ola. Taimi tula mai o le ua te ono minute o na tāna o le tula e ono o ni ngano. Tale tula e ono o tato sauni ngā lotu e peon masani ai. Ia la wale ana leo le tula e ono. Pai mai la ba alpi ngano lo tato wa tua. Ia mesi tu asin sina lo ta pua i mai. O le lava i maru ta pua i ona ua. Le ato toa ma nosi o tari e la tou. Ia le ne sauni ngā notu. Au wani ngalo heisi tato sauni ngā notu o loo mau atu lunga le YouTube o loo tāpenina sunga to ina ma tanga whane au ngā le tu la e se fultasi tai au sa o loo iei le si tato whai ngā notu nā tāpenina e le kāne sia papatonga ke siana Amerika Samoa i Urori tai inga le sunga to ina ma tanga whane au ngā i le tu la sutasi tai au sa ia le tu la e ono le fiafi au ina atu i lunga le nea la leo ia mo lato e leo silfia mo ngang palo na minute tato tapo inga i le tua ta io sauringa ne fiafi o sunga ya pasta leo matsua mika mai le assembly of God in Linfield pe atani tu lai ono tato no lo mlia manu tato no ne poi vai ngala fiafi la sa sulimo mati lua o ono to pata lofa to le ngang palo le atorta to no ya to no mau ia o torone mai se la funga pa ia le tua pata lopa iso se mo tanga ngase mo to malao lo pata o toli ai mamalu tato tono i ngase o tino ia me soi i la to tuli o la to fa salanga i le ngalo pe o toli tano a pe o la to le o ato to ma nosi o le lofa ma file mo le li tato te mapu pe i ona au la via i mona au fa manolo ia o poropa pata no patu le tautua fa o radio Samoa so lima i batolu a mota lofa lava pata lopa ia la to malanga mai leitu ke lope a masi o tato tuno i Samoa lo la to tai la to le ala vi ia le tato felo ai lo mo no elen poponga la po staimi to tu ai fo ne tuno ia le lofa le li tato felo ia ia o manu fo i tato te ai mria fo le pe ai fo im tulanga o tu ai tuno no pe ai manu no fo ai ia a mga wenga o sto fiai mai se onisio nga wenga pa tonu ina tonu ia to rone ia i pe le lofa o lo tato tua tane tu lai ono tato sa ni ngana tu patalo vai lunga le apia polinga sina leo ma se on tu atina ia no salia lo maputo mai Island Bay la mo Wellington ne for tu ia Selina si osi mal no falo i otara mano lava fa tai pena po ia hewa murianga ia mano lava fa tai maputo mai pena po ia Rachel Sifa ia lo maputo mai Point England cleanliness ia ilato umala lo maputo mai ia patalo patpo teto mano fatu tale tu la ono ole tato sauninga lotu Oh, my God, oh, so
Ala langa ia I le ri si pokmane le kalesia PIPC o tara ina watu la I mari tato tai vilo mrea bilute ua te aile tu lai ono leua tāpena mai sunga ya pasta le aoa makisua mika ia wa po le taita ina o le tato sauninga notu o inatu I lunga o le nei ala leo le Radio Samoa Samoa le sono pele smai ala upaponga Swafa malu o le tua tama, le tua le alo, le tua le ngang paia, o ia o le ao le kalesia, o te fatalo fatu, ma fafelo iatu, e swafa sisili o le rio Yesu Keriso. Fatalo fatu I faululunga, taitai, o sea, o ekalesia kerisiano, so se fata fai taulanga, ao wha penga I sunga I whawhengainga o mō lātou whatua, e mamalu o lau whai ngā ruenga. E le ngata I Nusila nei, Samoa, I ao whea lava, se I tua le lalo langi o lo langona, mai ai le nei sauninga le nei afiafi. Whawhelo I atu, e le swafa sili o le rio Yesu Keriso. Whatalofa I le tapuainga a Samoa. Mai lava I maunga te tele se I o I maunga iti. Tapuainga ao sina, ia ele ngata I lea o mātua, ta mātina, o lau talvou, e o lava I alo ma whanau. Talofa lava. O maia, se o tātou tā pua I le atua. Sei o tātou te talo. Whaftaile atua. O e lava o lo matou atua. Le atua sisili, le atua mawalunga, le atua o fofongia. O le atua matautia oe. Le atua o le no whai le langi, male lalo langi. Oe o le atua ifo e tō tuli ai o tuli vai umalava. Le atua o wamafu ai o na matou maua o nei avanoa. I lau wala aunga le ie. E le nei fo I afiafi ma le nei sauninga. Mātou te mo mia lava oe. Anganga pa ia, lau whaau unga. Le whaau unga mai runga mātou te iloa I mea uma. Le whaau unga mātou te vai tonu ina ai lau upomoni. Fio mai le li. Le tumu atotoa mai a te oe. Le ia tau fi se upo e le tau ana tau talai. Ia e musuina le loto ma le anganga. I aua fionga.
ina ia veau hau fionga ma whaamarianga, i lo matou atu nuu, oe o lo mwhai o na maua le nei avanoa, matou te tāpua i whatasi atu ai i atu ai, lau whaunga e a matai le nei tapua inga, se i o ina whai uina, a wā o e lava o le atua e fua mai ai mea uma, o e whaia, e i ua te fo i atu o e mea uma, iavi ia o e whavavau. Amen. Whaitawina o le awhiongo paia le atua, moa lea i le tusi ala apostolo Paulo, i a Kornito. Mua Kornito, o lon matau mua, o le whaipa sumar fitu, ma le whaipa sumar valu. Whonga maia i le whaitawina. A wā ele a wina mai au e keriso e papatiso, a ia fola atu le tala le lei. E le o le poto i upu, ina nei whale au ngā ina le sa tauro o keriso. A wā o le mata upu le sa tauro, o le valea lea i e o malaia. A o le mana o le atua ia te tātou ua wha o la ina. A wā o le mata upu le sa tauro, o le valea lea i e o malaia. A o le mana o le atua ia te tātou ua wha o la ina. Whamanuia le atua i le whaitawina o lana fionga pa ia i le nei fiafi. O le tusi ala apostolo Paulo le kalesia, po le auso i Korinito. O le au olo moli. O le upo le atua, e peo na whaitawina i le nei fiafi. O le mata upu i le sa tauro. Mai upa la apostolo. A wā o le mata upu li sa tauro. O le valea le ie o le malaia. Ai o le mana o le atua. Ie ua wha o la ina. Tantonu le nei fiafi. Ua toe nei o ni naiva yaso. Faitaua yaso. O na tato waulia lea i le aso ua whamana tuina i le lalolangi atoa. O le aso maliu wai keriso. O le aso na whasa tauro nai. Le li o Yesu. O ia o le whaola o le lalolangi.
O toi wha manatu mai a te tātou e le upo ale atua i le nea fiafi. Lua hawhe mau na tupu o tau sanga taruai. Na whataunu ina ai e le atua. Ma sauni ai e le atua. Le lenga. Le vā o le atua ma le tangata ina ua anga sala le tangata. Ona o le uluai tangata a tamu maeva. Aina saunia ai e le atua. Le wha o la tanga mo tātou. E ala i le li o ke riso Yesu. E ala le maliu o lo tātou wali. Wa tongi o la ina. Ma lave ina ai i tātou. Ma ua maua ai i tātou lo tātou wavanoa. Tātou te urufale atua i le manuia e whavavau. Ua umana tā pena i le atua mo i tātou. So le upu wha malosi, upu wha mawhanwhana, upu wha lo tele. Mo le a inga o le whātua tua. So o se tangata taritonu, so o se tangata whātua tua. I le li o Yesu Keriso malona maliu. O le mata upu le sātauru. O le valele i e o le malaia. Ai o le mana o le atua. Iai lātou o e ua whao la ina. O le mana o le atua. I le whasalanga wha Roma. I le sātauru. E vāwa ai maua lalo i ai. Aua o se ma whasalanga i pito i sili. Ona maua lalo i le va ai. Le malo Roma. Whasala i nai so stangata ua matu ia sana sala. Ai o i na ui ai le li. Na ia amo le sa tauro i lunga i Kalevaria. O tātou avenga mamafa. O tātou whale tonu. O tātou sese. O tātou aleu. Ai na amo ina e le li o Yesu. Na ia tutu i whatasi. Ina ua tautau o ina ia o ia i le vāo le langi. Male laro langi. O ina ana sau nia ai e ia le lenga. O oe mau. Mai tātou. Male atua. Tusi el apostolo i Roma, tolu, pa lufu ono fa mai, lufu tolu. Mai a wang sala tangata umama ua leo oile vi inga, mai le atua. A ua ta ua Milton wila fua i tātou. I le alofa tunoa, e a le tongi ola i a Keriso Yesu. O le alofa o le atua, o le alofa, e a ona tātou manatua pea. E ala i le tautau wina o le ali o Yesu Keriso i lunga o le sataru. O le mata upu lea. To tele nisi o le fia whaalongo i lea mata upu. E pei moni ma wha maoni. O le poto o le lalo langi wha mai o le valea lea i lea tua. A wafo i o le poto o le lalo langi. O le poto e poto. Whai mai upo le apostolo. A wabutu sia o te wha o matia le poto e poto. Ma o whaare au ngā ina le ata mai o e ata mai. A wā o le poto le atua, ina ua le i loa le atua e le lalolangi. I loa le atou poto, ua whina ngalo ai le atua i a whaola ina. I le valea o le tala inga o e ua whaato atua. Amen. Tō tele tangata poto, tō tele tangata mai, peitai, wala tau furitua, wala tau le langona ina. Le fe au o le tala le lei. O le au, o le mata upu le sa tauro, o ia o lo iai le lave ino i tātou. O maua, o wala tau wha ngalo, le li o le ola, o le na lofa mai. Ai whaafitai, wha o ngae le atua, le tangata, vai, le tangata valea, e wha maina ai mea pupoto, ma wha o ngaina, e moli le fina ngalo o le atua. Wha mai utaia, sa ili, mai po i fea le tangata poto, po i fea le tusi upu, po i fea le filfilinga o le nei lalo langi. Fa mai ele ua vea ea ele atua le poto o le nei lalo langi. Fa mai a yutaia, mana o yutaia, atala i atu iai mamori mau atu iai o Yesu na maliu, ma fasa ataroina e tongi ola le lalo langi. E mana o la atou i se faa ilonga, mana o nei pa e mo le wila, Pato apu pula o lato mata ma vava ai le moni ma le wha maoni. Fa mai e leni le poto le tangata poto. Fa mai e wha pe fea o na talia. E le tangata. E wha pe fea o na wha o laina e le tangata. Le tangata oti. Le tangata o lo ola pea.
A whai atu iai na mariu Keriso e tongi ola i tātou. A o le maule nā e lengi o le tangata ua poto, o iei le poto. Mai e whapewhea o na maliu le tangata uoti. E whapewhea o na whaola ina le tangata uoti, le tangata o lo ola pea. O mawhauwhaunga ia o le tangata poto. Le ala whai mai ei upo le apostolo. O le mata upu le sātauro. O le valea le ie oile mala ia. Ai o le mana o le atua. Ie ua whaola ina. Amen. O le poto whai mai ia upo le apostolo. E peitai mātou te tautala atu i le poto o le atua i le upulilo sana atia. Na tō fia e le atua hana mua lava. For the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. Amen. Vi ia leli. But we speak the wisdom of God in a mystery, the hidden wisdom. The wisdom hidden. Whamai o le upulilo sana atia. Amen. Sa le iloa e tangata. Sa le iloa. Ai, na ui mai le ali. O le wha o le tanga. Amen. Le poto le atua. E wale whai mai ei upa le apostolo ia Roma. Mai awe le loto le tamau a inga o le poto. Ma le tamau a inga o le sila fanga le atua. Mai e le masu e su e ina ana wha msinonga. Mai o ai se ua pulenga whatasi ma le alii. Mai o ia o le alii e fua mai ai mea uma. O ia o le alii wana whaia e watu ia te ia mea uma. Iavi ia le suafa o le alii. Le ata mai lea o le atua. Wafa mai ana i loa e alii uma o le lalolangi. Le poto pe ana ia te ila tau po ua la tau le fa sa tau roina Keriso. Amen. Aina sila fia e le atua. O le lave ina lea o tātou. E a fio mailo na alo. E maliu. E tongi ola. Ma lave ina i tātou. Ma whawhanonga se manu a o i ei tātou. Ona o le angsala le urua i tangata. O le upulilo sana atia. The hidden wisdom. Na ole atua lava, na ia sila fia le awala. Ai ui mai lo na alo i se awala pito i sili o na maua lalo. Sa le mana tu natu i tangata. Awana ta pena lava mawava ai utaia. E a fio mai lo lato tupu i se ala maua lunga. Ai na wina mai ele atua lo na ala i se ala pito i sili o na maua lalo. Ina ia faa o la ina le lalo langi uma i ate ia. Le atu nu ue Samoa. O le wheau o le tala le lei. O le wheau o le tala le lei. O le mata upu le sa tauro o Keriso. O le lave ina o i tātou umalava. Na saunia e le li o Yesu. Mai ua whau matia ai le poto o e popoto. Ia maua e tangata uma. Le manuia ma le ola e whamavau. O le mana o le atua e whao la ina ai le lalo langi. Mai le kalatia e ono whai pa sumat wha. A wau nei awane i o mita i se mea, tau lava o le sa tauro o Yesu Keriso, o ia ua wha sa tauro ina ai le lalolangi i a te au, o au foi i le lalolangi. Kalatia lua sifulu, whamai ua wha sa tauro ina wha atasi i ma ua ma Keriso. Ai leto e o te leto e ola au, au Keriso o lo ola i te tonu i a te au. O le ola foi o te ola i nei le tino, o te ola i lava i le whaatua tua i le alo le atua, o le na lofa mai a te au, ma foi na mai o ia e ia e whai mo usui. Samoa, wao le tala le leia le li, ia Samoa. Amen. Ai whaftai o lo wha manatu mai pe ia te i tātou. O le mata upu i le sātauro, o le mana lea o le atua, i e ua whaao laina. Ia lave ina i tātou, ia so uma aua nei moe, aua nei i tātou ngalo ia te i tātou le alofo o Keriso, le afo i tātou te anga atu, i le aso maliu, whaamanatu ina, i le nei tausanga, ma tausanga umalava, ia matua tātou langona whaatasi i le tāua, ia tātou walo lofa i le atua o le na vala awina, ma whao laina i tātou, i lona mana, aua nei a vea le poto o le lalolangi,
e tau mia ai, lo tātou wawa yatu i le li. Wa o nisi taimi wa vea le poto le larolangi, ma mea e ave ese ai o tātou mafau, ma le tā ua o le vala aunga na vala au ai tātou le li, e tā lai le tala le lei, i le li o Yesu. Fa mai le profeto Isaia, wa yo ulunga le anganga o le li o Yova, e tā lai le tala le lei, i le larolangi umalava. Amen. Whamanuia le atua i la fionga pa ia le atua mo i tātou. O le whiau mori mo i tātou le nei a fiafi. O le mata upu le sātauro. Mai o le valea le ie o le malaia. Ai o le mana o le atua. E whaola i na ai i tātou. I tātou langona i na peolo i le mana o le sātauro ke wiso. Mai a upu Isaia. Mai o ia o le alii. O ia na maliu, na whaala ai na whaalava au ilunga i kale varuia, na whaamomomoina ina ia tau ave ina. Mai o ai e tari tonu le matou upu e tau longo atu. Ia le ale upu lea le atua lo tau longo atu pea i lea taimi ma lea taimi. E toi whaamanatu ia te i tātou. Le sa tauro ke riso, na whaamangalo ma whaamamaina i tātou. Ina ua fio mai lea li. Ma wha malingi lo na toto. Roma se fulu wha puiva, se fulu a whai e te tonu i lo loto, e lea li o Yesu, ma toi wha tuina mai o ia e lea tua na ie uoti, e wha au la inai oe. A wā o le loto e tali tonu ai, e o mai ai le ami o tonu, a o le ngutu e tau tino ai, e o mai ai le ola. Tau tino i lea li, o ia o Yesu, na fio mai, tali tonu i lona maliu, malona toi soifua manu malo mai, a vea o ia mali i mawhaaola i lo wanganga, e manuia i tātou te maua i le ola, manuia e whaavavau, whaafetai le alua le tala le lei, a vea fo i le nei taimi o te whaafetai atu ai, i so o se auna le atua, i ta maa o le ngaruenga, ta maa o le finangalo o le alii, o e o loo, launga ina pea le upu o le alii, so te fata faitau langa, o lato momoli le feau lava lea, o le feau o le tala le lei, o le atua aua ne ngalo ia te i tātou, lona alofa, wa whapea lava o na alofa, mai o le atua le lalolangi, wa ia au mai ai lona atali e tō tasi, ina ia le whano se tasi e whatua tua ia te ia, a ia maua e ia le ola e whavavau. Talia Yesu i lo loto, a vea mali i mawhaola i lo wanganga, o le ala leo i tātou le ola manuia e whavavau. Mai o i lato umalava o ena talia o ia mawhatua tua i lona suafa, na ia avatu ia i o lea manuia, e a vea ai lato mawhanau a lea tua. Mai Yesu o a ua le upumoni ma le ola, le ai le stasi e alu atu il tama, pe a leo i mai ia te o le whea o le tala le lei, fa mai a upa la apostolo, o le mata upu i le sātauro, o le valea le ie o le malaia, ai o le mana o le atua, ie ua wha o laina. Whaaftai, le nei fo i aso, sa iai i so se fata whaitaulanga, sa tā la whaitutoa, ia au fale le au paia, i so se fata whaitaulanga, sa wha manu, ma wha ne ma tāpua i atu i le atua, whaaftai atu i au na le atua, ono fe au moli o le tala le lei, o lo whaatupu te lei nai le whaatua tua o tangata uma, ina ia auane i moe, auane i ngase, auane i iai se langona, e la tau te whaatua tua na iai le alofa tu noa o le atua, e ala le maliu o le alii o Yesu Keriso. Ia whaamanuia le atua, ia anga le lei le atua, ia auauna le atua, ia iai le whaau unga tu mau le whaamunianga le alii, le ata mai le whaalinga ma le poto, a wā, le taitaina, e le ngata o lafu maa moe o loo ngālulu e ai, a o ngāluenga le atua, o loo vala auina ai, lea fata whaitaulanga, ma lea fata whaitaulanga, ia iai le anga le lehi, ia malo loina o tau tino, e whaapei ona malo loina o tau wanganga, upo la apostolo Ioane, e le tangata o le atua o kaio, whapena fo i se whaamurianga i le neia fiafi, i auna le atua o loo matua ngalu lue, ma whai le whaiva o le puno wai le fina ngalo o le ali, ia whaamanuia le atua,
i tua sina Samoa o loo lato faia le faiva o le tapu ai matalo sanga mo le au fai ngā ruenga ia wha manuia atu le atua wha malo, wha fetai lo o tau faiva tapu ai o lo o manuia ai au nanga ia au nā le atua ia mai lato o lo o moni mau matala ina le fina ngalo le li ai le ngata leo le lau tele o Samoa o lo mawhai o na maua mai le nei avanoa o te tatalo ina ia maua Samoa ato umalava le file mu o le atua. A tai mo lo tato te talo ina ia manuia le whainga malo, manuia le ao le malo, ia manuia le pale mia o lana kapeneta, ia i loa e Samoa o na whata ua, e whaavae le atua, e whaavae Samoa i le atua. Mea umalava o lo ia lato la ngona ina pea, e moni e whamaoni, o le wheau o le tala le lei, o le mata upu i le sa tauro, ua maua ia i tātou le lenga, wha mai upa la apostolo, le eisi mea o te mita ai, na ole nei, ina ua o te mita i le sa tauro ke riso, o ia wa o maua ai le lenga ma le atua, o le mta upu i le sa tauro, o le mitanga leo le apostolo Paulo, aisea, ona o i na maua ai le lenga o i tātou maleali, na whaalava le sa tauro ke riso wa whai ma awala lau papa e ma whai o na tatou sopo i atu a wai na wanga sala le tangata wha mai ua vā le tangata ma le atua ai whawhetai na toi so e le atua le vālea e ala le maliu o ke riso ina ua whaalava le sa tauro lo na alo Yesu ua tangai oe ua mawhai e au mai tatou umalava o na tatou o atu i le mamalu o le li ia ona o le maliu o lo tatou li o Yesu. O le whaau leo le tala le lei le nei fiafi. O le mata upu le sa tauru. O le valea ie o le malaia. Ai o le mana o le atua. Ie ua whaau la ina. A tai le atua i laua fionga i le nei fiafi. Ia vi ia lava oe. A walava nei ia te i mātou. A o le vi inga ia te oe. A wa oe ana le upu, oe ana le afionga. Ua mātou whalongo longo. Wa matu yo e moni lava, e moni lau upu. To e pau lava leo le upu moni o lo iai le lalo langi o na po nei. Mea uma lava, wa whaale au ngā ina le tele o mea na whaia, ma mea na iai ai whawhitai o lo tu mau lava le moni ma le whamaoni o lau upu. Mai ar vavau e o ai le whavavau. E tu mau lava lau upu. Ia mori o i loto ma nganga o lau whanau, mai mato uma. Le mana o lau upu po lau a fionga o le mana o le tala le lei. Ia manuia Samoa, ia manuia au na mawhaletua, ma ekalesia, keurisiano. Ia manuia lo mato watunu, iona taitai. E le ngata i le malo, o nuu malara fanga, o ekalesia, ia iai le whaamanuianga lau fio. Mia fo ile nei atunu o lo mato no nofo mau ai. New Zealand nei, i ona taitai, maona pūlenga, ia taitai e ame o tonu ia mātatau i ate oe, ina ia manuia wa manuia, le nei atunu, e manuia fo i mātou umalava e peio au o fionga. Mangalo mai mātou, whawhitai, i awa noa ua maua, mātou te, iai le nei afiafi i lunga o le nei ala leo, a manuia fo i le atua, i lau au na whantua, ma le pūlenga le Radio Samoa, a fitai le atua i le vision ma le whaalinga ua maua i le avanoa e share tua i le mana o le tala le lei ina ia o le li i tu uma a wae tala ina atu le nei tala le lei i tu uma o le lalolangi o ngā o mai lea o le ngata anga o le lalolangi o le mātou te talo whamria lau o una ia taito o leo lo tu le foe le nei foe ia fiafi ma le porkalame o iai iai lau whaamrianga i lau au na whaftai tele le atua o no nei awa noa ia vi ia oe whavavau e whavavau lava amene ma amene. Oh
Maia Famano si pongmario le canesia pa botonga Cristiano America Samoa mai wiri Famaya ni sauninga pe ona pa pongmario ta to tunu ne fiafi sauninga no tu winatu lungo ne ala le radio Samoa le tu la ono te lama no pa ya tu lo ta dia lama na tu asinsina ule lama maro se ulfale mal ta puai ya lo tali lava ne sauninga lotu ia fiafi o sale tu lai ono tai o sauninga ne fiafi o le sunga ya pasta le oa maksua mika o ngalue le Assembly of God in Linfield ya ai mesfo le kalesia manu ya o paptai le tua o amanoa ai saunia pe ia o lana panau tu lole o pengalong pa ia le tua le taimi ma le taimi fa tai fo manatu mai lo fata va taimi patala no to lo pingan venga le ia se me lilo sil fanga le tu ele tu fo le langi ele nganu lue le pingan venga pa ia le tu o foina lo to so fo mo nenga venga ya mai se le nga ya mo ni nga mo ya mo lo ma lo mai se la vo tu asin sine ia manis fo i ole mo ni taimi o sauninga tai ao no pinga ngan venga ya o mo lama le tu la ono ya me se pe no pa ya to ya por sa ninga no to lo pena ina le kanesia pa pa tonga ke sana America Samoa I wiri la lo ta inga sunga to ina ya maptanga pa le nga le tu la sfurtasi ile tayao sa abel pa to pa le ona pa ma pon pa le o por nga le radio Samoa la penga no sofi la to le tu no ya masio tu asinsina muriatu fa ma lo ma fa tai pasta ne o ma lo ta pena ma lo sa uni fa tai o no ele o ya ele lo ma silpia sa uni ele ni ya la na penga venga wala ma tai me fola le tala le so ke riso o ma lo ta pena ma lo sa uni lo sa pion pa ia lo ta to tu ala mai lo sunga ne pia fi to ma ta winai e so I fua mo tato wola pa le nganga so I fua mo la nei la langi le tu mau ya me so tap sai nai pea so I fua mo le ola pa le nganga tato te o mana tu natu pe le lofo le ri e ala yana fionga pa ia sulu yo tato vai o mam lama yo tato wala Batu wale pa maloma pa tai pa hasta le oa makisuamika pa tai pa mnoino lo taimi te lava ia tu lang foi o iai fontang ya o mole am noe te so me tai sauninga notu lungo ne ala leo pa malo pa tai ya nga leleli mo pele so I fo mo le tino sili le ranga am nia foi le kalesia ngalue ai na lava le sfasino manga le tuo lava fili mai tato la po ile li le si pasi no manga lo sunga ya mai so tu langa le kalisia lo e ngan lue ai ta to fia pe vim pa manum pa tai le tua e pa tu mu lo tu ba wai fo le ngan wenga fola lo ta to tua ya wani nganga mo ya mo ma lo wa fon tu langa po fanga le kalisia lo mau ya ai per file mo mranga le le ya fam ria le tua fo I moto malao ne fi ya Awani ya pia se tuo leanga. Au le tuo so I pua pui lo so I pua. Lea oi lungo ala patonu ino le manuia. Se au kalesia o lo tapo ia o whaiman ne fiafi. Ia whamnia le tuo. Ia naba yaso e mole ati el so I pua. Ia mua aumuli au lo tahato wa tuo. Ila masinga e peo le masini ai. Ia meso I anum whanau ia. Onga e batu ia le nei lau lei. Ia mole e po nai o lo whaanga. So e kalesia o lo tapo ia o whaiva. Wo mai masani a mese la pangolong pa ia le tua ngata leo na yalum pa nau ma ainga mese la tor ta to no ma nga pa lo la sunga pa au leo ya wa fa malo le sa no e la sunga la o lo sunga saito ya ole le nga fa tai ma le nga vivi le tua ono le nei ava no o se ava no ma walunga ya o ma fa ye ona Fatanga lo fatauva ya sa long fa malas foi ma so soniatu ya I se tatu atunu ya e ala ile afionga pa ia le tua ya ole ang fa tai ile vanoa wa o mai o tatu no lava ole vanoa o ta pena ile tua ya ai ile
lungo le nei ala leo ia whapea hoi lau sunga wa vea ma taitai o le nei afiafi i le porkalame ia whaptai tele lava whaptai mo le avanoa whamanuia le atua Tai. ia mo le atua alo whaanga ma whamunianga ma le anga whaptai tele lava whaptai atu i taitai o le se matou matanga ruenga sunga ia ta ele mua vai mika ia whatua ngata foi lea o komiti whafoe au na whatua mai kalesia ia Samoan Assembly of God in New Zealand nei ma lo le tapuai whaftai mo ta sanga whaftai foi ia le ngata foi lea o le tapua inga Samoa au so se mea lava whaftai mo lau tapua inga whaftai mo au tatalo whaftai au na le atua ia ma lo le ngalulue whaftai waptoa ia o si o matou e kalesia ia le aingo God Bless the Lord Samoan Assembly of God Linfield whaftai mo tāru sanga ia whaftai foi ia e lo tau sau whatuatua soifua whatuatua i le atua ia o lo o tau tapua i ai whaiva ma au nanga o le whinangalo le li o mai masani o pele e le whinangalo le li ia whamanuia atu le atua ia manuia whaiva o le neiva yaso au nanga i ngā luenga i ngā lulue ai ia manuia whanau i alato wawa onga ia manuia maota malawa i le tapua inga atua asin sina ia iai le whamunianga le atua ia ono le sua fo Yesu amene lava me Alo saunoa lau sunga pasta le oa whaaptai tai poi mo whaamdianga pia lava le loto wa tā pia loa ilunga lea la leo a mai se mo si pia maro le tātua tono o le sunga ia pasta le oa makisua mika o le usola ititi o le toina sunga ia Mwamai mika ia pe ona si le pia po malo tato tunu po kame tau longo atu ia lewa su ia po inisa la penga venga ia ale sunga ia le o le sola titi sunga to ina ia mwamai mika ia pa tai tela mone pia fi le o nga le ilungo ala po lo so fo tato fa mo le le o lao le o lao fi le ia pa pena me le tato e fe lo ai po ia mo termine Alo fa tele pa soifua ia. Ia, soifua, pa soifua.
Manuia ole lagi Te tu ipea Le fai totoa Se avanoa mo aku Ne te I ua loka Ole nganga Wa amanu yanga Olo ofa atalipea Atolea Nefana wale tua Ngalulue matautua Eya iole taimi Tele tausa Tali ole taimi O manuia ole lagi O te tu ipea Le fai totopa Se avanoa mo aku Ne te I ua loka O te nofo Tali ole taimi O manuia ole lagi O te tu ipea Le fai totopa Se avanoa mo aku Ne te I ua loka
a o manatu i fonei. Se pong mani na kane sia papo tonga ke Siano Amerika Samoa mai wiri ina ua tulai maritato taimi le o tolu mre apa biru te pate ai le tulai fitu i le tautua le Radio Samoa sulima Eva tolu a mo le fiafi o la sa sulima mati lua o lua ono te pata lofa atu maulunga tātou tunu whiarawa maputa mai au kirani manu tūtua oio tunu e mamau toi patanga lofa tūru tautua whāwau le Radio Samoa lima e matolu a mo tautua ma oi fitu aso le vai aso lua sulpai tūnā te tonu i le tautua le tasi ono te simaritasi whāmolo whāpongfonga pe iai Mbalo tātou tunu ia pātalo pātua ia nā tūru tautua le Radio Samoa i au kirani ni sila nei ia pātalo pātu tātou lavo lang sia pe tātou ia au lofa le li imalantou singa maua le soifua lau le tino sisiri le anganga ia lo tātou ngāru lue au ona mo ia malon pingano pātalo pātu ai mā lore polau mā lore pale fi taitunga fi au ngāru e ngai lea bai aso lea māsino lea tau sanga ia mesor tātou polaunga lona tolu o māsino le po tau sanga ia mā lo pāptai ia meseo tu asin sina i maota malawa pata lofa tu i lau tāpua inga lofa tene atu mo o tau taritono lo iai lava leanga leo le lii lana pa mano longa ia te o tau le tino seri le nganga mo wailo tau soi fua maria pata lopate o lama na ialong whanau ia taritono manuia po i tāpua inga ele ne yaso ia ila to ele i o i tāpua inga le tai au ia ono o faisi ia ole na a po tu tu ngia sai ai au mga wenga le lei e au na au ai ya le po ina mo sa ni ngaro tu le tu lai ono ya mo po su ta si ta au lungor ta to YouTube channel ya ole na ya pa ma no lava pa tai e le pa ma no lo si ai ta po ina ma lo fia ine so ya le nga ngai po le lai lo no po anga tu ma ya mo lungor le nga le le li ba tu pa ma lo ma pa tai e le to pa ma no lo si e ka le sia e fia lau tāpo inga e a pa pene poi lau whengana venga stofi te pena ina o le fola ina o le tala le leia Yesu Keriso tufi tau whao tau mawha whanenga o e ana le maua se tu unga mātanga o fie moro unga whanenga ai le laku kufi mai kau mawha whane tino ia koe sau hoi koe whikoi marisa pasui marisa wala o mo kwa o ba tau mawha whanetino. O le lava kau mawha whane nganga, mo le nganga. Ya, batu pa ma loma pa tai pa ma nosi po i vi inga le tua. La tau lungo le wala pa manatu o pa ngaina te poni. Le ye le pa tonu wina tu o lano lama long po i li ina malo le turu. Yo, telen soi fo ma wai. Ya na wai popole lau telefoni. Ia i te uole talina, ia o ngai ai leo se skulanga, ia a ua ka kia pia. Paolo tia i mauta malawa koe bidi aku ai vai, maua lea mano te lea, o saunga le mu oem show ai ngai mauta malawa, nuia lea ngai atu, o le whaanga ia telefoni, ta ore lor le mo le pasia mo li, te lon whaana lave, kambanga o marika makau maranga mali, ia ore tu lia lo sau, tanga i mara lama, o le mātāla i lunga wala, te leo whailo i tūla pono, nei a se si lunga tula pono mnuia pa songa mano le tonu ya mai o ta penanga po o to niso e kane sia au e marume uma e pa tasi o lo ta to tua pa ta batu i le fionga le au pepe pilione mar pa tu ya salmasina ma le no poalo i o tara pa te tele la ma tu mai pa tu ya se lina se osi ma no poalo pa tai pa pena po ya kian mika ya ma no lava ya te o to ya ma losi mai ya mai sole te ina o tautua le Radio Samoa su lima i vatoro a mo pa mia leli po whanga oma ya mai seo whianga i fo ni fiafi nisi wanga te fia au mga nuenga te amata le fiafi ya alu fia am te liau ngā nuenga ngata mai lau ngalua le stofi ya wa oe ya e wha aso e ngalua e wha aso e manolo ya warke neo lo manolo ai manuia ngā nuenga amata ni fiafi e le alofa maranga leo lo tātou tua sua pa manu manolo tātou li o Yesu Keriso
Paloalo e patalo patu ai so se mauta ngase i mauta malawa i la tolo patau tolia i ngase o le tino por klame o asi singa i mauta ngase pela manopa yatu. Abe ia o bibi inga no tato tua mata ngo fir pa mafana pana atu pese pale nganga bibi inga no tato tua suia ai fo ioti nga ta oto ai ioti ngai lungo lo moenga tonu mauta ngase mauta malawa malo le tonu pia lavo e mafti ai le aise me lilo si fanga no tato tua o lofa tua e te malo loi o lofa tua e te malo loai. Tari tonu lava ea ole na. Tātou manatu pēa, tala masani, tala malama, i le fia kausanga. Sulua tau sanga o fia ngai ma le punatoto, o se mai tu langa whaingita, la inkong fiki. Ea ole tala malama wa umanga o loa. Alu abe tau la sea, uma kupe. Pa alu, ea le maua isona file mo, karo whae. Sulua tau sanga, pia ngai maranga se ngase o pona toto pai mai so walu sa ili fo mai o fo mai o le mena tupu tau nu atu le nei fini o le ai fo se ava no le moto tangata o lo lofi atu fia mano lo au sila le li fina ngalo ma loto tangata lo lofi atu ai ua fa permanente o le fini lato e fo wa o le se ava no ai fa mailan tau tinonga i lona loto, ma lona whātotua. Apa ia mose ava noa e pa ia tu ai lo lima, ua lava lea, tu pāo la e o Keriso. Tau wao no o pa ia tu o te malo loa. E makau kia, tau tinonga ma le loto whātotua, ua lava tu pāo la e o Keriso e pa ia tu ai. Ua lava lea. Na tau nuua mo onga si neiti nā maua le ngase o le puna tautu. Se fulu lua tau sanga. Ele tau sanga i titi. Pa i atu whāliu lo walu. Walu amarta i tonu. Whāliu mwene li. Pesili on so o aile la wa mwene tua. Hawa si la fia e le atua. Alu ia manuia wo e mano lo i lo whātua tua. Sei vauta. O lofa tua e te malo loi. Ai tonu le lofa o reri. E le pisiringia. Le lofa o le tua. A lofa tua le na. Na me le tua tsoi fua. Tātou wolai. Ma le loto taritonu. E le mawhaona tu lafo ia i tātou. I au alofa o lo tātou tua. Alofa te natu proklame so se mautanga sangase i maoto malawa. Whamuia le tua. Lana whamalolonga e pa iatu, pa iane, pa ipu. Maua le maloki tātou te au auna maua ia marona. Sininga zetu mafitinga Uwaso afoma awa Tili ai dona mai Talofa e moi noi mata Ai ana mai ile tangi Banale fa ano Ua uba tuana oloa Katongi ai Sininga o se tali Ele malo no saili pe Ide au male mo Lana si inama ina ia maua se vai fofo Na alama ya Yesu Uanu ane iona tua Tanu ilona la toi pa ia tu ilona fa atua Wa pa ia tu ilona ofu
mana ua lua tu Yesu ua faale tonu Pesili atu I te ngata o aina pa I mai I ona ofu A ona au so o ala to pa a pea mai E to a tele le motu o tangata o feta o mi mai Ua sila sila solo Yesu ma ua sila fia ina Letina lena mai ua fa ama lolo ina La ua fa fine wa e ona ino fa atua tua Ilo ma itinga itau sanga e se fulu malelua Pa alono ya Yesu ua lua ne iona tua Tale tono ilo na no toi
wani lalangi totuli mavivia te oe tula yoluma hosemea te oai Hello matango fie Thalia mel mawe fire Oi le faula lo ali le tupu Wana oi ilo fa moe moe Wana oi eta tawi ai o le vihinga Saunia, le taulanga o le tongiola Uau, olai, ile maliu o le faola Vailo, mai ai, e fa vaulo alofa No ani lalangi totuli mavivia te oe Tula yoluma o se mea o te whai Hello matango fie Falia mel mawe fire Oi le faula lo ali le tupu Wana oi ilo fa moe moe Wana oi eta tawi ai o le vihinga Saunia, le taulanga o le tongiola Uau, olai, ile maliu o le faula Failo, mai ai, e fa vaulo alofa No ali lalangi Totuli mavivia te oe No ali lalangi Totuli mavivia te oe No ali lalangi
Le ali ie tau si mai si pong mari le ang papaya onga mai si o tātou tuno o i Samoa. Pa mai atu ai proklame o asi singa i maotanga se ngase alofa tele atu. La tō pata o to lia ngā se ngase o mai o tino e lefa ngō fie tātou wō i le li. O lofa atu o tua e te mālo lo ai. Tātou proklame le nā mori ati ari soifua i le nā po i a saka mo moa sona whapoponga i le alofa mananga leo lo tātou atua. Lua su tonu minute o na tāne o le tūlae balu, tāle balu tātou se e proklame toi whaorola, nurua i alofa tāle tūlae iwa, manu mano le upumoni tau lungas tau tua, ale au ona whātau waa, toi whata alofa atu. I le nganga whaarolo ni manu le tātou tunu o nei vai ngana whiawhi la sulima o mati lua o lua ono, tā lofa lava, toi mori whaamano oma whaatai, o le whaamano losi ai tā pua inga. Ta tonu ele sa iliso tātou vi inga o foina, loto soi fua moro tātou wola, tātou au ona mani fia. La ese mea tātou tau via ai, lea lofa sili ese asa uma. Manatu se ngana ngata, manatu se auropo se a rio o ia lea, tau via se mea i longa ai. Sila fonga lofa le li o tau ngano, mo tātou loto, lea nganga e tāpu wa ia tuailan whanau. E fo ia tualo na be inga yasa uma, wono mea masitawa ia na be inga, pa fo ia te ia o me sili, nā te saunia na tō soifua mora tātou wola, mai se o lana wha mana o longa, o lana wha mai senga, o lana tausi mai le ulu whafo, ma le ulu whane, ma o te malawa i tu asin sina le atore tuno, le auwhai ngāru benga sa tōwhia le tua na yalong whanau, lefsi ni ele alofa o le li. Whamaoni o nafi mre so e o lapa ngā tāanga. I ele li, ai mālor whamalosi, tāpo inga ele nei aso, whaaptaila whengāna benga fola, tala le so ke riso, mawani nganga mo i amrona mālo. Luas fulu minute o na tāre le tū la, malu te pata alofa i la tō maputa mai lunga le apia fōringa, malunga le YouTube channel, alofa atu, whata alofa atu na nganga whaaloalo, whaaptailo tō langa mai, pe le whonga ina lo suafa, ai alofa teito ia te o tō, lo tō ta lia ina, o lo whata waai maota malawa, ta lia ina o tō tua le Radio Samoa, su lima, iwa tōlu a mo, au ki lani manu tūtua oio atunu a mau, pe labo maputa mai ai, Samoa na lua le atu Pasifika o atunu omolalai, pa malo pa tai ang leleli pui lo to so fu mo ta to ora me lo no fai ma no pia ia mai se mo au o ia le tato fo longa e le porsi le fio tu la lata tato mana tu nato I popo ngao le ma le tato taritonu ana le ai le mariu le se fa mangalonga le lofa mo salile na le tua e ala ia Yesu ke riso le la tato samlia Dei mi ona ti ngā mo ona popo ngā, no o ilunga o sa tauro māta ngā, manu mā lo ma le tunga mau ono, oe mā uma tātou uma, na lei loa le angsara, e le ngano. Le ngano yo tō whina ngano mō tātou loto, lea alofa I aso uma, tu mau anibi inga ia te ia, nei māsa uma e lea noa. A pai o ini aso I fōt maru tātou tunu, lea manoa lea, Tolu pitu tasi lima I vatoro numera, maua tanto emaili on the air at radiosamoa.co.nz, Facebook page, malunga le YouTube channel. Yo, maua lei. A maua, ia, ona, pa leo atu lea, ia, wapo se vi inga pa mnia sa pon malo tato tunu. A nau maua lea mnoa, ai tato tene se el proclame, toi whaolola, leo rua I alofa. Leo wa spriva minute, ona tāre o le tō nai malu, mātango fia, fōle mātanga sa mātou iai, ioe. A mai asa ngā ruenga tātou tuwha iai le ngalo, awewi inga I le atua, o le asa soifua, po le asa whanau, o le mātou awhai pese. O se ngā ruenga le lei lea, pe ano whai atu, pi wha atata la ponga I le saimi, mo wha malosi atu, ioe, awelo leo, awelo wola iaunga,
se le tāua me leo le au whai pese so se ka le sia. Ioi, ai sau e nopo mai tu ato le au whai pese. Ai le o foina lo so i fua, ai tele no fua la e pono le au whai pese. O ke ni lopo le ase tu langa ia. E le pa malo sia wapo ino peto. O lo fata lia na me so i fua maola i taito. E le pa malo sia. Tu sa o loto mai ta ua e le tua. Ia ale tua. Lalo ama le fau tua. Ia ma tu atu ia au tapa. Ia e le pa pela tato so i fua maola ia. Ia e ma vai. E ma vai. O le ase me sili o te whaia mo le tua. I me sili o lo sau nia e le tua mo. Ia saul ka ko fai pese. Ia e le lo tu lo tau tala ma fa lo wa langi. Ni ai wa ku lunga nga o pesenga me na fai. Short. Ai veran me o ia ba nga ye le o pese le e pa ko isa pe mai. Short. Fa le kong lo le au. Ia o ke fa au ni me le a fono. E mau le me ano fa le linga ma tu ia wai. Oi, agora mai le pai e alu le vai pese. E ang pai le ko nga kana pa penga. Ia ai pa malo pa tai. Ia matango fiele mato matanga nei. Ia se o mata ma to ina ia matanga pa le nga se o matina nga venga la ia. Pa le nga no fuala e mesa la to mata o pai pese lo vai pese. Lo tai mtani ia le talenga ia autanga mai a por talenga ne lali a naua tala ma o ia mata tai pese pa tai le to tai le marole nga lue ia mrona awa fonga le vai pese pa tua ia meleane luiva ia male afine tu lo fo le swafa ia viva usini ia la to lo na matango fieme ia na no sa uninga mala au lo mato mala wa koa makanga le pese o mai make o le happy days we va o le manga ia peke le pese anga ambe ana mala au dia ka ko wo mo le happy days ka ko ma putai matango fie ia no o atu langa umai pe na masani ai pai poi fa no longa mato lo le pese me se o mato fa le nganga me se o mato fa va ia fa le la ngona fa tai sunga tai pese la talenga palauli au tanga baia e por talenga ale lali na ua talva ma lo la vale ngalue mai ya mai se lo sai mtali i nga wenga la to va po te inor tato pe pese ma lo fa ma no si ya pe por to ya meleane no waiva ya male a fine to lo swafa ya viva ya usini ia la to fo i tau whainga ia male pa manosi mai ia i la to hele pes ia a matarunia le maftanga pa ina le manuia ia pe la mano fai atu ma ia senga venga tato tu fai tato ni au ona le nga ia e mo lunga vi inga fo i le atu ia nga umono ka ape umono ko vai pes ia la wo manolo fai il ma ko ma fa le nga sungo join oh my manono ai saunga o fenga mangai lo manolo mo ku uma por kalambo la sa e alu imale pia au tal bom tu ngo pena ya saunon mat ma manolo uma tato dia nga tai to la lo fenga lo ya lo fatene atu ma to pa nganga sunga to inga ma tanga pa nga pa to ya la ia no falo la torta to poi pesse pa lo ia o vai ngalanga ngala o ko ngale la o mele o pese o mai lo o folo si o fonga mata ngo ai pese mai nge pese fa mau so o ui pe ka ngisi o mo ai va ku di ingole tu o me pese o le mo ku sa podele la abel fa pui de ai kala ko e po impa malo si atu io ai sa we no mai tu ko io ele a pia mtangi na yo tata mama tu tina ma tu ya no ke li pe ona isi tina ma tu mta ma tu lo con la poi pese ya me se la vo fionga ti akono pe me ya a pa lu pe o to le po tu to ngan wenga o ko ka ngari o ko ka ngan wenga o mai ka ko vai pese ia e kana si uma vai o nga ke lo pese anu du mo la vai pese o fo inga lo si fonga matango fie ia wa bibi inga no tato tua fa tan lo ma to vai pese ta apen mia fa tai fo i mo fo pe lo inga
ma se oso ya Henry ene Mikaele ma le Pastor Henry Mikaele ma fatua tamali ya meso lato maftanga sunga i pape ngai ngam fatua lato foi maftanga lato foi pito la usa ma putai foi le bidays ya ma lo tai ya meso foi le sunga to lolo pasta to lolo ya ma lato foi ekalesia ma tango fie foi ya ave ma come alo ya ma lo tai foi ume le vi ingoro ta tua tani tu lai balu to fa lola de ro ya lo fa na no ta to leina mo le 5 minute e aso i for maro ta to no sai fu ta la ba ma lo sai fu tai tu lau a vai o ma no fu ano ya e manuia la va fa tai le do fa le ri ya bola ta manoa so la ya tai la ro tai tu ya e va tu fa manuia nga mo le spana o se cuento tale se mai tai le o Brianna solo au a tolons fluiva tau sanga ya Brianna ya fa pui inga ile tuono ne tau sanga fu ina mai te o lai ya lo fa le impa ko lo so fu mo te o le la manuia ya lo fa na yo ma tu ya mai se utato uma manuia sa bandingo lo langa ne tau sanga ma tu te lo fa te le atu mo e Brianna lo fa mai anko leo ma chiun mai Australia ya papena foi anko ya kopo ma fa na no fa to ma to mo tu ngane ya sida ya lo fa nga nena le no telefoni solo auta salika ya manduia to tai mo la nga luenga tai to ne ya fiafi fa ma lo lava fa malos ai ya fa tai lava ya lo fa solo au mo ria poi ma lo longa le fiafi ya fa tai lava ya sai fu mo la no sa no mai cha no fa Leila ko pai koko ro le fiafi ya bel fa tau ba le o na fai ma pong fa leo po le nga le radio Samoa pa mio sai por mano ta to no ayo tamana yo tina uso to fa pinja la mena fa na weti o to la man fa mio to was sai for le so ya nga le to fa popo nisi tau sanga stele sai for mo lai tato mana tua pea ya bea pe tato e fai a loni fingalo manuia te leo to waso soifua everlasting price o mai Oh my,
tātou oli ia se whakamania le kanesia evangelia Wesiliana me tisi mai o tau ina ua tulai mara tātou taimi tolu vinu te o na tāra le tulai manu le bauta pen mai sunga to ina e wana tātou proklame toi whaolola le urua e alofa whataropa tu lau fionga le au pepe pilione whaptai tienea marapatuia salmasina taimo lo faanga mai se o famniang po lo patava ki an meka faptai la ma lo ma mai pe po I le o po le civic admin ya ma no la va patasi mai civic admin spu fa kano fa ma no faptai peti mani leti ya ma no la va peti mani ma no ma mai mi le fiafi pe po le fianga pa muina so me asale bila me ngafi mare patua ya peka mano palo papta yuso eo ma lo lava mole pa malosi ave haron pa nau le ta longa eo na manuia me o mo lango ya lon pa nau lo pa tu pa muina sale patua ya peka mano palo pe sunga ya so Bilfiti marpatua Maria mano palo papta ma mai manuia ngal venga le fiafi so aftai maro fa malosi ni yaso itapo inga ya lewa tapena mai so ngal to ina ya na lewa tapena mai ya le apo ngolenga pen masan yai so tu ale radio Samoa to fa ola le ulua ya lofa ya le to ala marfoti fa no ya pera po le sunga to ina ya fio kuini ta ala mo nei por klame pa tai fa man lo se lo penga venga pe po ni staimi ya sui mai lava le awa ale nei por klame ya pa tai ya le ri fa man lo si ya le upo for le upo le ola ta to te fia ta ri la upo le pa ya tu mo ya ta to ko ya ba ya so a to fa nga ina ai ita to ita mafa pa le nganga ave ta to fa malo mo pa tai ile au pengaluenga ya me se lava por camelo pena ona fola ina ile tala leia Yesu Keriso ya si mai la pa por ta so por clame toi fa lola le unwa ya lo fa Ia fia fo I te whaatalo whaatu Samoa I lau whaafonganga ia me suele mai mo mai ia I le toe whaawawino le tātou Polkalame Masani whaamalo le soifua whaamalo fo I le onsai te tonu sa maoni tāpo inga mātango fie ma le whaamanueina I nei fo I sa ia au whenga iai ma tāpo inga I malu whaamalo le whaamalo si sauninga ia o alai o manuia tātou te maua I le avanoa tātou te mafuta I mo le tua. Whaaptai lau whaingalo tofi le tua so se whatu whaitaulanga. Ia wala lātou mta whaioi o le wholofloina o whionga pa ia le tua. Whaamuni e nai fo I le a tātou e kāre CSS o mwhau tātou mafuta. Nei whai a fiafi ia o se whaopoponga o whaamunianga le tua. Teimi tātou te whasoa I a whionga pa ia le tua. E le vale whaamunianga le tua mo e maa. Ia talo te foi a whaamano mai lo teimi. Fia lawa se vaenga o lo e maua mai lo tātou Polkalame. Moli atu lo whaanga, ia ma whaamlianga lo tātou Polkalame, whaatalo whaatu. Ia matalia fia o tau malawa. I le tātou Polkalame, I le nei foi a fiafi. Whaaptua foi se whaatalo wa sunga ia taito, ia o ia lawa o whai masui o le tātou radio. Ia e tautuaina le atunu ia sa umalawa. Ia o tātou maua le malosi, whaamalo, whaatai I le au auna. Ia mo le tautuaina se tātou o tunu o Samoa. Amu ia tātou Samoa. O lo maua wanoa tātou te tāpua I saoloto I le tua. Whaatai I le tua mo le nei atunu. O lo mawhai o tātou o I le lotu. E ia atunu o lo whaasa ia. O na whaita wina. Pēlaunga inga le tusipa ia le tua.
e ia ia tunu o lo o la lafi solo ia mawhaia lātou tāpua inga i le tua. Ai amu ia tātou o lo maua le avanoa e tātou te tapua i sālo to i le tua. Nia fiafi ia wha avanoa mai lo taimi ia maua fo i lo finangalo ono sai e tātou te mafutai i le atoa se i tū la. Ia tātou te whaaluina mo le atua mana fionga pa ia. Ia o la ulava lea lui o te lea o i atu Samoa e iei le taimi. Ia o lo whailo mai fo i tonu o fionga pa ia le atua. Tātou te le to e maua ia fionga pa ia le atua. Ia e te tonu. Tātou maua le neia wano wha aulu. Ia e te tau o na iei sau tus pa ia. Ia o le fo i o le amalepe ala o tus pa ia. Ia ai se ia lofa mai ia se whaatau mai sau tus pa ia. Ia ai uia ai leo le leia lo tau single tus pa ia. Ai pa ia lava fionga pa ia le atua. O lo tātou o nā tia. Ia ono lo tātou le whaitau iai. O lau te talo. Ia whaamanuia mai le atua i lau whaafunganga Samoa le neia fiafi. Ta talo mai mau mātou. Talo mai foi whaapitoa ma le sunga i ato ala. Ia o leo le a whaasoa so atu. Ia fionga pa ia le atua. Ia whaatasiai foi ma sau so sani. Ia au iei sau tu spa ia. Tātou whaitau whaatasi. O lo iai ia le maliu fo i sia mātou e kalesia. E tari tonu fo i o lo iai nisi o tātou a inga. O lo iai le au pōngi sā o le malanga le oti. Vera vale nei avanoa mātou te avatu ai wha mai senga. Ma wha mawhana whananga. Ia o tātou te talo mai mo stina ia fiti. Ia fōtanu masi whanau. Ma le a inga whanonoa. Ia ma nisio a ingo Samoa o lo pangatia o no le whanonoa o no le oti. Mana tua ifo tātou te talo. I la tau o lo iai whanonoanga o no le malanga le oti. Ai o te whaafitai i le tua. Whaafitai a nā fionga pa ia. O lo iai le whaamoe moe i tātou. Ua o mai le oti. Ona o le angasala. Ai whaafitai na toi manu malo i Jesu Keriso. I le oti. O le atale nā i tau mai a te au maoi. E iai le whaamoe moe. E ui e o mai le oti ona o le angasala. Ai ua to i lalo satani. To i lalo le oti ma le tunga mau. Ua manu malo i Jesu Keriso i le oti. Ma ua tu i momoina le ulu o satani. Ua sauni satani. Mo lona i unga e susunuina i le afi le taimia le tua. Samoa, aua tātou te loto vai vai. Tātou wha malolosi mo ono sai. O loo soifua le atua. Whamnia le atua le tātou atunu le nia fiafi. O le au whaia le tātou te talo. Le atua, whaafitai te le lava. Whaafitai ne ia wanoa o mātou maua le ola. E mātou te whaalongolongo. Ma mātou whaitau. Ma mātou whaasoa ia o whionga pa ia. Talo le atua ia pai mailo mana fsoasani. Ia i mātou o naoni au auna. Ina i o mātou whaasoa lo finangalo e tusa. Ma laua whionga pa ia. Awa o ina i o mātou tangata Samoa. Ia ngā lue fo ilo nganga pa ia. Ina i o mātou whai whiriwhiringa. E whaia lo lava finangalo. Le tua, whamanuia mai lau auna i a to ala. I o le a vea mau sui whaasoa lau a whionga. Whamanuia fo i a teito, ma lo fo i whatau wā. I vāenga o le a mātou tautua i le nei a fiafi. Whamanuia le whaafonga nai o mātou tangata Samoa. Whamaise fo i lo nganga mo mātou a inga o iai le whaanoa noa ona le malanga le oti. Talo le atua i a pai atu lo mana whaamawhana whana. Whamangalo mātou tangata whatau wā o mātou se i le nei fo i vai asa ua tuana i atu. Talo le atua i a iai lo file mumo i mātou uma. Tani a maia le mātou te talo i lo suafa Yesu. Amen. Feel
tua e ono mea ma te tau i aile vi inga ma le tau lang pese mai vaenga ese o lo e lala ma e maua mai fole tātou whaasoa sa mona lua te whaafio le lalolangi ta ape me sala la waita ma whanau sa moa me isa la uwhainga ruenga tofia le tua o lo whaatuna paulia ma whale le malui atunu uwhainga tāo no le tau momolinga le upua le tua ai pio na maadia le fonga lusa au ona mu ia tātou le maole ava noa tātou te whaanongolongo i mali le fefe o nisi i o lo matua tapua i mali fefe nisi foi o misionare na haalongo lo lātou mori mauna na oi saina ia matua tuli ai saina ia tāpua ingo foi ia i loa o lai fai na ole le tonga vau matua i la lafia i me tāpua i le tua ya mu ia tātou le foi te maua mele tātou whaasoa i lo maota ma lo lawa no fuango tangata mātutua nisi lungo o le ala tele ia o tā whaonga ma taringa sua ma tāpua inga le mai ai le le aso sa foi le nei ma lama o mo ia sanga fa manu ina lava le le o le atua i lava foi o lo ia nisi o atunu ti America sa mo ma le United States ia tāpua i le aso atai o le aso fua le tātou i nei ma sa mo nga aivi ia lava le atua tasi lava le atua mamana lo tātou tāpua i ma tātou i fuatu iai ia ele toi tele na wasfa mtalango le foi upa ia i tu tele ma tu e masani o le tātou wānu nofo ia taue na whapei foi tu maulu tātou whatuwa ia maua lunga pia le vi inga i leo no mea matatau ia le vi inga lo tātou o tua taspa ia o mafutaina lau mai moanga ma lau tāpua inga ia me se foi o lo mātou mafuta atu ia i le ofisa nei e pio na whianga i foi le matua taulangi po le sunga i le lia o ia teito ia ma le tiuta a mata foi o le porkalame o le nei sa vi ia le atua ma lol fo lau manuia ma lol so i fo le lei ma lo foi le langi matafi ma le langi fo lau i langi ma ne i le alofa fa pale pale ma le alofa o no sa i o le atua i lo so i fua mo lo tātou wola ia o le tātou whaasoa le nei tu la fiafia manatu e pupu la wafo se whaasoa ia e le whaataua na wina lo fina ngalo ia whai o nei lau tuspa ia e peona pa ia tufo i se tala noa atu le usa o ona nei ia a whai foi o naua e mai moa mai ua pere mo li o lo maota ma lo lawa le a whaina po na whaita mata mai moa mai lungo le ala tele i ta whaonga paula vale langona ia e tu pea lo fina ngalo mo tātou loto i le atua ia wa tele i lopo lau tu e wha longo le ne fiafi i se upu mai le afiongo pa ia le atua wa tātou tele i loa le amestanga ta so i fua maola o ia tea ia tele i loa pe o a feo te oti ai ta ua foi lale na ia o lo tau fio ni vaenga li lei ia ma ni vaenga a noa mai fiongo pa ia le atua ia ta so ina ile tātou sa valinga ile amatanga o le nei foi vai aso o le talo whamanuia le atua sa moa e lau whaafonga mai le ngata i sa moa na lua ma so stafau le lau langi me se fe o lau whanua o au kilani nei ma ni usila atoa leo lo mātou mafuta atoa i foi e ala le tātou Paul Kalame o le toi whaaola ola le ulua i alofa o le tuswai tau le netu la fiafi o le whaalinga o lona matau po sifuru ma le lua whaonga ina le palkala whalona lua ma le whai upo e fitu ia e whaangata mai le whai upo mulimuli e sifuru ma le fitu whaalinga o lona matau po sifuru ma le lua ia o lona whai upo e fitu o le ama whai tau whela whalafua ia e whaangata ma le whai upo mulimuli e sifuru ma le fitu whamanuia mai le atua i le whaita wina o lana fionga le tuspa ia o a fionga pa ia le atua o tau fo i le tau i le langi o me kaeli mana angeru o la tau ma le tarako o au fo i le tarako mana angeru e tau i le taua Aua lātou le manu malo e le to e maua foi i le langi se mea lātou te no nofo ai. Ua lafo fo le tarako tele o le ngata tuai lea ua ingoa i le ti Apollo i le masatani o le whaase i le lalolangi uma ua lafo i fo i le lalolangi ua lafo fo i ana angelu whaatasi maia. Na o whaalongo foi i le leo tele i le langi ua whapea. Ona po nei ua o mai ai le ola tanga, male mana, male malo le tātou atua. Ma le pule a lona keriso,
ua lafo i lalo, le na mōlia o tātou uso, o le na mōlia i lātou i luma, o lo tātou atua, i le ao ma le pō. Ua lātou le manu mālo i a te ia, ona o le toto o le tamai māmoe, ma le upu ala lātou mau. Ua lātou le whaperepele ina fo ilo lātou ola ua o i le oti. O le mea lea ia outou oli oli ai, le langi e atoa ma e ua no nofo ai. O i tā lofa i a te outou o e no nofo i le whanua ma le sami. A ua luifo i a te outou le ti a polo ua lo toa tele. A ua nei loa ua saa o nasu. Ua i loa e le tā rako ua lafo ifo o ia i le lalolangi, o na whaasau wale o ia i le fafine na na whaanaua le tamatane. O na fua ina atu lea i le fafine apa au e lua o le ae tutele. Ina ia lele ai o ia ai luma o le ngata i le vau, i le mea e nofo ai o ia. E whanga ina ai o ia i le tausanga, ma tausanga, ma lona vai luanga le mu o le tausanga. O na ruai atu lea e le ngata le vai, e peo se vai ta whena i lona ngutu i tua o le fafine ina ia ta whea o ia i le vai. Ona fesoa soani ai lea o le whanua i le fafine. Ua wha amanga e foi e le whanua lona ngutu, ma ua inu i le vai tafe ua lua i atu e le tā rako mai lona ngutu. Malisuma fitu. Ua ita fo i le tā rako i le fafine. O na alu atu ai lea o ia e tau le taua, ma i la tou ua totoe o lana whanau. O e ua tausi i polo a inga le atua, ma ua tā ofi le mau i a Yesu Keriso. Whamanuia te le mai le atua e le whaita wina o ana fionga wha wina. Se upu foi ua lape ia ile wha le wina o fionga pa ia le atua, ia e wa tele ma matua atu lava ina. Ia ai manatu o le maua fo ni langona mani manatu, ia o le fisosoani mai o le wha unga mana le anganga pa ia wha atase malau te talo, a inga maua pele a mese foi ia o mātua soifua mātutua o leo toi lava i malu tāpua mese foi au whenga arbenga tutofia le atua o whenga i mamai o ui e toi sātani o le mwhaiona wha awa wina lo lato wala wina ia mese foi au soifua mātutua o malo lori taia mai i pūnonga mai kālesia ese i so se ta whao le lalolangi. Te le ia nei mata upu sasu so ina foi ma whaaruina ile taimi ia ele o manatu ma fuisa moa taua no mai fa te unu leo ia se la ngona fa pena fa fo sila le fonga o le tua ia no mai fa te unu pe fa tumu lima fo ise su enga ia le tari to no ta to tangata mai ta to te mo o mia le mana i lilo ia upu lilo ma upu mamana ia e fa malo loina ai mata to feinu ma ai fa le nganga wa o mea ai e tau mamafa ma vainu tau mamafa i o tu ainga ti ese o lava le numela tasi e sa mo o whaarupeina o le koko sa mo i o iai lava fianga i mai ngase wa fia inisi o fionga pa ia le tua le ai o lava i le tusi mulu o le tusi pa ia whaaringa lusi ma le rua rona whai upe fitu wha ua whai mai ia le nganga o le tua ma le whato ano fotane o le manao i nasa wia o le whaalongo i nasa wia ma le fia inu i nasa wia tasi alfai upu ai toru ona whata ana ta ua le upu lea i nasa wia ona whamairo lor whai unga whai upu nasi mani fitu o le tusi le alfa alinga ma ta upu lusi mali lo tusi mani mulu tusi pa ia whamairo whai unga a toa ma le manao iai i na ave fua ia o le ala o le upu o le ola i le whata wina upu o le atua e maua fua o le vai inu ma le manai wha le anganga fi tau i le lei malo so i fua malo tātou wola. Ia wa manai nei susu enga e wafi fo lava e ala fo i tu ato le loto i le atua o mafau i le vevesi le olo a fia mai ai ia nisio malo te tele o le larolangi ma ua ai tu fo i nisio
o tustusinga i dunga le social media, tangata, lanu, mangangana, ia o nisi le wala tau whaalu peina a tonu o le taualono tolu leo le lalolangi, ia nao ni matematenga i la ngona ma le vainga. Ia o le halala nana o mafau ai, ia e au maile mata upu lea, ia e tau tu watu i lofina ngalo, e te mafau lo loto ai i le taua e le i whaonga ina ini au penga, le i whaonga ina ini furu au se tu lou, e le i whaonga ina ini pelu, e le i whaonga ina ini whana mani pomu malolosi mani baatau. Au le taua le na whamatele ina ai, o ai le wa toi si tāpo, wa toi whai taua i le atua, o le ke rupi wha moe ina. O le a ngelu wha moe ina, le a ngelu wha malu o le atua, a ua toi si i taua i le atua, na tō fia o hia. Whamailale whai upo e fitu, ua tau fo i le taua i le langi, o meka eli, mana a ngelu, ua lātou tau ma le tārako, ua au fo i le tārako mana a ngelu e tau ai le taua. Meka eli o lesi suafa leo Yesu, ai o lea ua, wha poto mai nei le tu taua le tua o meka eli, ma a ngelu ma mana le langi, wha atase i ma le tārako, ma hana foi au a ngelu o le pōngsa. Le isi ngō le tārako o le ngata tele, o le ngata tuai, o le wha asese po le wha alata, ia masatani, tele i o ngō o le tārako. O le ala ua tātou wabai tu taua e lua le ua whesanga, e le o ni taua i le whaalingo le paua, ma le matautia, e pio na iai maa loia, e le toi o isi whamatalanga na ua lau si le fia sa mo, ma se whai oe o lo alala i le malo tele, to tele tātou tangata e a lala ma papa au fo i le United States, ia manisi fo o atunu uia na, waba ai atu o tau mo whai le sui para mio ni usila ma Australia oe, ave ese maneo tātou tangata i atunu uia, ia ise awala whaanatinati e ala fo ia i le Defense Force ia wa lele ia na watu au mai Australia la ve ina nei tangata New Zealand tangata anu fo i o Australia ia au le taua le utatu wa vai o le taua le au angelu wa vai lua ina le au angelu ma mana le langi o nisi e au atu ia Mekaeli o le isi ngoa na o Yesu a o nisi fo i o angelu o le ua au atu ile tarako po satani le ala fa mai fa mtalanga le taua le te mal malama nei so fa tau ia po nei leina pupu u ma fa na tuina fa mai le fa mtalanga ile fa upule le fa upule valu a ua la toule manu malo e le toi a ua la toule manu malo e le toi maua fo ile langi se mea la touteno no fo ai o le ai fa to atau a mata le taua a ua fofola le unga o le tūtaua lea e si ita ma fai taua ma le ana pe ua toi fai i le na to tofi o ia na afua i ona o i le langi iau te lei loa i sau su e ngape te maua le history o tangata leo satani to tono tuspa ia i lau su enga o te lei maua se tupu anga o satani se ona ta ma se ona tina e paulo tātou whaafetai o le poloka lamea le atua na o ai ia le angelu malu po le ke rupi whaamoemoina le atua le wasuia nei le tārako tele i le ngata tuai ma satani watoi whaitaua i le atua e se la le tāua au leu whamari upu le valu a ua lātou le manu malo ma ua amatu iai ua leto iai se whaatananga mo satani mahana au tau ia polana au angelu lea na lātou au whaatasi ma lātou muli le tārako po satani leto e maua se avanoa i le langi whaafonga lai le whai upo hiva whai tauina e leusa ona nei whai upo hiva ua lafo fo i le tārako teli o le ngata tuai lea ua ingoa i le ti apolo i le masatani o le whaasese i le lalolangi uma ua lafo ifo i le lalolangi ua lafo fo i ana a ngelu whaatasi maia le ua manino le o le tāua leo le whaasautua lasi pe whaasautua tele atu le whaitauina tau te tali tono ina ai
e le o ni o mafaufonga po ni mafaufonga foi o le usa o na le mate tala noa i pe fo le nganu e mfai lava na te tangota i te ia tu ia ta ita me fa o popo pe e fa mana ia ya tu spa ia ele mfaina sui vai ina se isi ia tu lole ngana pe fa o popo ia ni upu pa lafo le tangata ia fionga fa wina le tua ua lafo fo ile ta rako tele o le ngata tuai le ua ingoa ile ti Apollo ile masatani o le fa se ile lalolangi uma ua lafo ifo ile lalolangi ua lafo foi ana angelu fa atasi maia lima lele ai mai te wina fa upule lima eiva lima le ingo satani toi fa fonga ua lafo foi le tarako tele tasi o le ngata tuai le lua o satani lava le na ua ingo le ti Apollo tolu ile masatani fa lona lima o le fa se le lalolangi fa se au te no fa mo mafau so se mea lava i loa satani no watulia mai ile langi pa ia o le atua sa iai o le ke rupi fa moe ina le atua no wingo le angelu fa moe ina angelu nu melatasi ele atua e lima o nei ngoa mau fo se ava no te fita wina ile le Isaia le iva lo no fa upo ono e lima fo so se mea ta compare satani ia tu sa ia male atua Isaia na iva o no fai upe ono. Awa ua whanau mai mo i tātou le tama, ua fua ina mai mo i tātou le atali, e ilo na ua le malo, e ingoa fo i oia o le siri ese, o le whaipule, o le atua malosi, o le tamā o le whaavavau, o le alii o le file mu, lima le reisu wafa o Yesu. Swafa fo i o le atua. So se mea e tau mawhai a satani, ia tutusa la ua ma le atua. Leisi foi vaenga le tusio fa alinga fa mai na va ai me ia me pe ni rane wo mai le ngutu ia o le tarako fa tasi ai ma le profeta pipelo ma le manu fe ai tau mawhai a satani a tutusa a le trinity o le atua le tama le alo ma le anganga sa tau mawhai a esel matua matautia o whainga satani le ala e ta uai upu ia e tau ona vaha ili lele ina imeni ni ia manuia i lau whaafonga whamai. Ua lafo fo le tarako tele o le ngata tuai lea. O fea se me te maua le tuspa ia le ngata tuai. A le te maua ma le tusio kenese. Le halana e taha ua i le whenga inga fou. O le ngata tuai le anga sai ai. Le taha ua i le whenga inga fou. Le ngata tuai i le whenga inga tuai. Le fo ia famai ai le mata upe tolu le tuso kenese a mata lava le mata upu fai upu momo le tuso kenese mata upe tolu ua sili le ata mai o le ngata i manu uma o le bau wa ai sau atu lia mai le langi le toi maua se no fuanga e toi whaatanga ina i le atua whaatasi mana a ngelu o le pongisa sau loa afei e tena ta lepe le fuanga pa ia le atua i le urua i tangata famei le fai upu momo e le matapuna e tolo tusu kense. E moni e ufetalai mai le atua. E te lelu a ai la au. Ma vai, ua tango mi milo le pokalame le atua. Fa mai le tala fine le ai. Fa mai le atua. O la au uma e tanga ai ma ua au le la au e loa ai le lei mani leanga. Au a mate ai ai. So le whaonganga o upu. Le ti onu fa mai e siri le ata mai. Au le manu fo isa whao na vai. Si o manga mani history o le ngata yaso la. Ma mai le ngata e whao na vai. Ai sa iai fo na apa au lele ai. Ma mai se manu la lele. E len tato wo o ia le fetu nana fetu wa ina ua. Tu le e atamu fafine o fafine ia atamu o atamu ma fafine i ngata. Ya fetu lo ele tu o ela ngata. So solo i lo manava. Le ko ma faia se aka mai ma se poko se kanga kanga ko e fiengi vai se ngata si tu lo. E le ko ma faia fo se aka mai po se kanga ka poko ia fionga pa ia le tua ona toi faia se fa malo longa e fa nau pe tu e se ina ile tina ma le pepe i le taimi wa tofa ile tua fa mai ile to ia se tinga ma ele to ma fai fo se ata mai lungo le nei fonga ele ona maua ma se file mu le ngai o inga le tamai le fanua ai ma le afu le fetu o le tu ele ma fai e se ma losi se tangata ona tu su ia le poka me le tu ai fa va le la uta to va i fo lingo le ngata tele wata ua le ngata tele e te ma ua ma fa maonia o le ngata lea sai e tena lea la yona ta ua o le ngata tuai
ta rako tele e sene mata utia fainga sa wa a Satani i le polo kalame ma mana le atua o le ngata tuai lea ua ingoa i le ti a polo i le masatani o le faasese i le lalolangi uma ua lafo ifo i le lalolangi ua lafo fo i ana angelu faatasi maia le ale vaenga Satani le po le ngata tuai po le tau rako po le tau faasese o lo faia i le lalolangi faasese le ti ona fa mai i le mate i lusu mal fafai upe toru wa fio Yesu i runga le maunga le orive o atu i ailo na au sofa mai Yesu o a fea ea se hase fa ilonga le hafo i le ngata ango le lalolangi fa mai Yesu o tou ne i faasese ina le tala noa Yesu le anga le ua lo toa Satani o iaile au tau a Satani le lalolangi mai Yesu o tou ne i faasese ina o tou e Satani mana au le pongi sa ka mai lor fai upu se furu na o fa longo fo i le leo tele i le langi ua fa pe mai ona po nei ua o mai ai le o la tanga male mana male malo o lo tātou atua male pule alona keriso wa lafo i lalo le na molia o tātou uso o le na molia i lato i luma o lo tātou atua i le ao male po sorry saua mai le kerupi fa maru malu saua mai le angelu fa moi moina ai va ai la tātou li liua ele atua vai lana vaenga na faia na fa moi ina ma fa la tua ina fa lango ia ile atua ilana angelu le wata orke rupi fa maru saua ai fa mai le walafo ilalo ina oli ia le langie wa le walafo ilalo tulia mai le lang fa mai ole na molia le auso ile lang ile ao malepo ile malama malepo ngisa le foi la ua sau ni Satan o lana misiona na le faia le panga tia ile au keusiano matui male ati o fainga Satan matua fa leanga ma fa se ile tusipa ia male porkalame ma mana le atua le foi ua telena to ulu ai ma fa ina le au keusiano fainga fa alata fainga fa se fainga pepelo ai ta rako le ngata tele le ngata tuai le tau fa se ma Satani e se la le ta u o le vaenga le au mai fa upse funu na o fa longo fo i le leo tele i le langi u fa pe mai ona po nei o mai ai le o la tanga male mana male malo lo tato atua male pule alona keriso wa lafo i lalo le na molia o tato uso o le na molia i lato i luma lo tato atua i le au male po wa makaukia li liua mai li tūranga o ia o li tangata po le angelu fa a moina le lang a le wali liu e whaia ma filio le lang po filio le atua wotoi against i le atua pa mai leo le whai po suma le tasi a ua la tau manu malo ia te ia ona o le toto o le tama i moe ma le upo la tau mau ua la tau le wha a pele ina fo i la tau wola ua ho le loti fa mai fai upo e valu le ona o fai tauina a ua la tau le manu malo le toi maua se fatana ngai le lang le tu tau ala le a me kaeri le fa mai na ala ona la tau manu malo ona ole toto le tama i moe Samoa pe ona ufa yatu e sere mana yole va henga na una ia ilo loto te toi au miel mata upule a tonu sa uta u fo inisio tau sanga ile tato ava no la vale nei ai ese fo ile va henga na au miel tu o te toi fa pe atu ai e tau nisi to tonu no Samoa na lua to tonu e kalesia to tonu fo ile vata puia o le uso le tamatane malana fe nginga le tu fine ma tu ma fa na e kalesia mala o fenga wenga to fi le tu e tau fo i upu ai ale fa tanga ina le nganga pa i o le tu ta tu te fa ia ina fa tas a le wa au mai e fa hata tu i ate oi pe ta tu te va ai atu tala mai ima o le tau fo i lo ve sia nei a o le tau fo ia i le vao o Lucia ia mai Uruguain la ele i uma tele o taua a o lai fe vata wa i le fa ngai no le power ma le malosi o me tau fa niukilia ai o te fa pe atu ia te
e le malolosi mea na. Le ngai whaalango mea na i le wila, a wa ale ailo la se wila o le mwhai ona, tau nu, le malosi o le wila le, alu ele lo keti, ma mea ua, tu ia i saintis, e tau la le lalolangi a upenga, ma te utia ma upenga malolosi, a le kerisiano, e tau i ona turi vai. Tau i ona turi vai lana te talo, pau wal na le a upenga, tātou te whaato i laloina, i sa tani walo toa, le angai e hata mai satani. Ma tu hata mai mamau atu satani se isi a poto i lalo o le nei lalo langi. Le anga na mua ola satani e tātou. O le hala lea e te tau e ona tātou matua. Tu ina atu lo tātou le mawhio se mea. I le whaunga mana a le anga pa ia o le atua o le perisona le mawha ia o le ainga atua. E fesoasoani na te tau ina a tātou taua. Le ufai maile, fai upule se furu e se taua. Na o whaalongo fo i le leo tele i le langi ua whapea mai. O na ponei ua o mai ai le o la tanga. Ma le mana, ma le malolo tātou atua, ma le pule alo na keriso ua lafo i lalo le na mōlia. O tātou uso o le na mōlia i latou i luma. O lo tātou atua i le ao ma le pō. Ua latou le manu malo i a te ia ona o le toto le tamai māmoe. Ma le upu ala latou mau. Ua latou le wha pele ina fo ilo latou ola. Ua o ai le oti. Pe te oti, bala au mai le oti. Pe fasia fo i ohe ona o lau mo ringa o le tala le lei ala le upu ale atua. O le oti na e fie i ai le atua. O le oti e vi i ai le atua. Le oti ala te alanga e wha alupe ma moli le fe au ale atua. Mo i latou te le fie talia le fionga pa ia le atua. Fa mai le fai upo e suma le lua. O le mea le ia ori ai, ia otou ori ai. Le langi a toa mai ua nonofo ai. O i tā lofa i ate o tau o e nonofo i le whanua ma le sami. Wa ruifo i ate o tau le ti Apollo walotoa tele. Wa ua nei loa ua saa ona po. O i tā lofa vai le alanga le langi. Oli le langi. Ai tā lofa ma misi a lofa mai. Le langi i e nonofo i le whanua ma le sami. Aisea, pa mai le anga leua. Aruifo po ua tongi ma lafo ma i eisa atani. Le toi ma ua sa manoi le langi. Le ngata ua lafo mai. Ai fa mai ua sau ma le lotoa. Ma le ita tele. Wa ia na iloa. Ua saa ma uti lo na vanua. Samoa. E tā wai a meseo pā anga re toi wha ola le urua i alofa. Meseo whanau whaatuatua le atua ma wo Yesu. Tau ona taula lo tātou o langa. Whaatuatua pe ona a vatu se tu alalo le usa au ona nei. Tau ona te lele avanoa tātou te tala ina ia tātou tuspa ia. Au penga maa losi lea whai ona whaato i lalo ina ai. Le fili mana au lango le tuspa ia e a mata e o ngā tonu e whaahiu le tala lele e whaavavau o hai lea tala lele o Yesu na manu maloa iai i lana misiona e o lava i le tunga mau ma le oti. Whaafonga lai whai upasuma le tonu. Oi loe le tāra ko ua lafo ifo o ia i le lalolangi o na whaasa wale o ia i le whawhine o na whanaua le tamatani. Ma ai lai le vaenga lea lafo ifo alu ifo loa whaasaua i le whawhine na whanau le tamatani. Ia, na o whapea atu, ia o upu ia whaavalo anga, a ta ua le whawhine, ia o lo whaalupe i le ngangana whaavalo anga, o le ekalesia. Le maua Yesu, a o le ua whaasanga ifo loa, ia le tā rako po satani, e whaasaua i le whawhine, whaafonga le whaiupa suma le whaa. Ona fo ina atu lea i le whawhine apa au e lua o le aeto tele. Ina ia lele ai o ia ai luma o le ngata i le vao. I le mea nofo ai o ia. E whanga ina ai o ia i le tausanga, ma tausanga. Ma lona vaenga le mu o le tausanga. Amen vi ia le atua. Tō wha autala i le puipuinga ma le lavea inga. Sau ma le lotoa ma le ita tele. Sau a whaasanga loa i le tina o le tamatane o se ngia i le langi o ai le tamatane lea. O Yesu, whaatu saina i le leona ta anoa le tu a inga o yuta. Manu maloa iai. Lea la le maua le tamatane, tulia mai le langi, sau loa, alu loa maafe, tuli le whawhine o le ata o le upu whaabalo anga o le whawhine
o le ekalesia. O le ufa marifa ipo suma le fa. O na foa ina atu lea i le fafine apa au e lua o le ae to tele. Ina ia lele ai o ia i luma o le ngata i le vao. I le mea e nofo ai o ia. E whanga ina ai o ia i le tausanga ma lona vae luanga le mu o le tausanga. Mea la ia tau te mata mai ma. Turi matai me tau fiofi mai nei vaenga mana ia. E ai mea wha o popo ia wa. Tu ue le atua i le fafine. Le ua, faa e le atua i le fafine po le ekalesia, apa au e lua e pe o le, apa au o le ae totele. A tala noi apa au le tusi faa valo, anga o lo tala noi le sawa. Lono winga i le ngata o le ae to i le ise manu fie faa tau tawai, i manu fele lei o le vatetea, o le tupu leo lei, manu fele lei o le vatetea. A o le ua, au maia apa au upu faa valo anga o le sawa, e toi faa au popo atu ai, ina ia awane i afa ina le fafine po le ekalesia. Ile lotoa tele o le ngata atu ai, po le ngata tele. Fa mai lea, a ua sa au nia e lea tua le nofoanga na te tau si ai le fafine i le tausanga, ma le vae luanga le mua le tausanga. Pe ona ufa yatu, ia o upu faa valo anga ile mfeona faa mtalaini ni mafofonga po ni o ulava upu pepelo. Ai, o le tausanga ile faitaunga faa valo anga, e tusa lea, o le taimi lea na tupu, o le faa fitau, lea lo opu lea le malo Roma, le lalo langi nao na soa faitau, nao na taimi po na senturi. O le taimi lea na, e toru se furu aso le masina. Le pe o masina ia nei torusu tasi isi masina, torusu furu isi masina, lusu varu masina lea to a umatu nei. Sa tasi lava le feita unga masina, torusu furu aso i masina. Lono winga la, torusu furu aso faatele ile se furu rua masina. Iona pone, ole tali, torusu lau, ono se furu. Ona fa o popolo le ia i matau sanga e lua, torusu lau ono se furu, ma le torusu lau ono se furu, ma wale fitu se lau rua se furu. Fa o popolo le iai male vae luanga le mua le tausanga. E se lau valu se furu le afa o le toru se lau ono se furu. Toru se lau ono se furu, fa o popo le fitu se lau lua furu, fa o popo iai male se lau valu se furu, lona tari. Afe lua se lau ono se furu. E tu tusa le lei, ma le mataha upu leo lo so ifo. E se furu ma le tolo tu so faringa, lona fai upu e lima. O lo e mauai le fa se furu lua masina. O le fasuru lua masina na atango fu e faatele le toru sifuru aso le masina. O lona tari, afe lua se lau ono sifuru. E fai asi pao a tele upu faa valo. Anga meo na atia ele atua. Le alafa marifai upu e suma le faa. O na fua ina atu lea ile fafine apa au e lua o le aeto tele. Ina ia lele ai o ia i luma o le ngata ile vao. Ile mea nofo ai o ia, e whanga ina ai o ia i le tausanga ma le vae luanga le mua le tausanga. Whamai lo lea marifai po suma lima, o na luai atu lea le ngata le vai e pei o le vai tafe, na i lona ngutu, i tua o le fafine, ina ia ta fea ai le fafine. Le asau mai tau mai, e fia ni fafine ia ta uai, e lua peto, tasi a le fafine. O le ata, o le e kale sia, totoe a le atua. E fai asi lo loto o le mata upu le ua, tala noa ina. Tasi le fafine, e le lua. O le ata i upu faavalo ang o le fafine, o le e kale sia, o tangata totoe. E kale sia totoe. Le alafa mai ai, e le ngata ua faa o popo e le atua apa au e lua le ae to tele i fafine e lele ina i aone i maua le ngata. Ai fa marifa upo suma le lima ona luai atu le ngata tele le po le tarako tele po le ngata tuai po le fasise po satani le vai tafe ilo na ngutu. Ai fa mai ua fe so ani ane le fanua. Fa fonga la fa upo suma le ono. Ona so ani e le o le fanua i le fafine. Ua fa amanga e foi e le whanua lo na ngutu, ma ua inu i le waitafe wal waiatu e le tarako nai lo na ngutu. Amene. E se ale pui ngā le atua. Le maua e satani, le tama na valo ia na whanau, la na misiona, manu malo le tunga mauma le oti, wa se ngia atu le ata o le toe fio atu le langi, le whamatalanga re ngā ruenga na, alono mata upu na, o lo au mai ai le whamatalanga, whamaya, le ale mea tau te tutua i ma vaa ai ai. O Yesu le na,
Pe o na fio ifo, fa pe na o na fio ai le langi, le fo lo tātou toi whaatari i le aso lona toi a fio whaalua mai. Polo ka la mea le atua. Fia so ani le whanua, o le ata o le whanua i upu whaavalo anga, o le ata o le me tumu, e le aingi tangata. Ata la noi le sami upu whaavalo anga mai tafe, o le whaapotu putonga o tangata, po le motu o tangata, po le me tumu o tangata. Ai ata la noi le whangua, o le ata o le mea ngao. Whaamanga e le whanua, ma folo le vai le ana luai atu i le ngutu o le tā rako po sa tani, po le ngata tele, po le ngata tuai. Ai la vea i masefe le ekalesia, po o le whawhine. E se le pao le tātou whasoa. Ona whamai lo leo le whai upa suma le fitu, e le o uma pere i li tata o satani. Whafonga la le whai upa muri suma le fitu. Ua ita fo i le tā rako i le whawhine. O na alu atu ai le o ia e tau le taua, ma i la tau ua tatoe o lana whanau. O e ua tausi i polo inga le atua, ma ua tā ofi le mau i a Jesu Keriso. Amene, i a le atua. Ma ia le uma, le maua le tama usengia i le langi, le maua le e ka le sia le ato le whawhine le e ka le sia muri a le atua. Alai wha mai, ua ita fo i le tā rako i le whawhine. E sere, makua le umale mae male, ko a ka mai. O ngā aruaku ai lea o ia e tau le taua mai la tou o to toe o lana whanau. Whanau ai, le whanau o le whawhine. Whanau o le ekalesia. O aia, o le whanau to toe a le atua. Le ale meilo ai whanau to toe a le atua. O e tausi polo inga se fulu ma tā ofi le mau ia Jesu Keriso. O ina ilo ai, tangata to toyo le ekalesia muri. Lea fai mai le whamatalanga, lea nganga o valo anga o le ekalesia whaapele ina le atua. Le fo ia sa unoa ia Jesu i le efeso lona mata upu lima lona fai upu e luas fuma le fitu. O le ekalesia e pa ia e mamai le ise ila e le ise pona. Ai pa ia mai le matau leanga ina. Le ekalesia e le ise ila, e le ise pona, e le ise manu minomi. Nea lafa mai le fai upu muri lea, o e ua tausi le polo inga le atua, ma ua tā ofi le mau ia Jesu Keriso. Pea na ufai atu. E matua asai lo ngutulo sa u tala nuan tuspa ia, ma a kensi ni so tāpo inga. No, tasi a le atua le tātou ti tāpo ia. Pea u te tango fua e wha leanga le isi tāpo inga. Leanga i oi fofonga i le mata fo le tangata tāpuai le ingo lana e kalesia. Aina ona avatu wa yo talane. Le whaalu penga le ai loai, le e kalesia moni leo tangata tutoi. Le wale maua Yesu, le maua le whawhineo, i le ata i upu whaavalo anga. Wha liui fo loa sa tani mana au o le pongsa. I tangata tutoi, po le whanau tutoi. Ale whawhine, le e kalesia. Wha mai, o i lato e tausi polo inga se furu. Ma tā ofi le mau ia Jesu. Le mau. O le testimony of Jesus. O le tala i le testimony o Jesu. O i nāla wa lava la le mau le whaarupe atua. Ma tā ua tua. Ele i le tūla fono i le fio mai o Jesu. Le i mawae le tā ua o le tūla fono. Ele i fo i le tā ua o le whianga inga tuai. O lea lava ua toi tā ua. O e tausi polo inga se furu o whiana o mai ai. Maunga o Sinai. A o ina tūsia. Ia a mausa o awa no whai tau. Le e soto tolu sumare rua ma le e soto tolu sumare tolu. Pa wale vae ngā mose. O le latua e maile papa ma aina tongi wha ama manuina. E le atua i ona ao. Le tūla fono polo inga mua tau tūla fono e wha. Le vau tātou malo tātou atua le mawai. Tūla fono le isi vaenga e rua le papa ma. Tūla fono e lima. E tau le tūla fono e sifuru. O le vau i tātou. Mo tātou tua oi.
le whamai le mātai o lusu ma le lua, arona whai upu e tolu su ma le fitu, ia tātou alo lofa atu i le li i le atua, a nganga atoa, ma losi atoa, loto atoa. Whai upu e tolu iwa na so i whai o le mātai o lusu ma le lua, a lofa atu fo i le lua te tua oi, ia peio oe, ma ulava ia te au. E se la le tā ua, o lo tātou mauti noa, ana ua umale au ngāra tūla whonu, ua leo toi iei ni whale pui pui. Leo toi au ngā fo ina toi wa ia ni leo mani skula ati, o le hata fo i lea, o lo tātou wa ai au mōri le ala, ia e hui lava, e iai fo ista ngata fola pio maa ua, ia si taimi o atua mu, ma le lanu mea mata, a le lanu sama i prepare to stop, ia e lakua harpe akua, o le haka wala wa ngāra kula fonga, le umar kula fonga, kako wofo i shopping center, fai kako whaakau, e laku apakalau ka abale la, kusi reinga e kasiar ka abale, e laku fia ka mauku, e pakau fonge wa afia i marisporo, e sa urore wale ingi whaakalau ka abale, ia alanga le haka ngar kula fo, e amala ka alu, yu kako wa ai, lunga le langu sama le ref, lunga le langu mumu, ai sea, kure vaile, le haka kula fonga, le umar kula fonga, ia sa mo, ia le muta angana le tātou whaasoa, le taua na whai le langi e leo ni pūru whana tu lau whaafonga, leo ni pomu, po le wha lia o le poto male ata mai. A le taua o upu. Ma le taua fo ilana le whai nei le vā o le whanau tu toi, po le e kālesia tu toi a le atua, o le whinau ngai upu. Ai le isi tātou te manu malo ai, na o le upu moni a le atua. Ia, tauna tu watu ina, tātou te mawhau ai, pe fo le whiau na momori e le atua i le perfeta Jeremia, ma tā upu nā hiva, lona whai upu lua tōru, ma lusu mai wha. Awane i mita tangata poto i lona poto. Awane i mita tangata malosi i lona malosi. Awane i mita tangata mau o loa i ana o loa. Ale hare tātou wa ai taua. O le mika ngā malo ki tele. Whaali lo lako pawa, whaali lo lako poko, whaali lo lako malosi. E whamai whai upo lusu whare i mianga iwa, a o le mita. Mita ia o ia ina ua i loa i ova. O le whaia le ami o tonu, ma le alofa, ma lana wha misinonga. A mai le atua ia Jeremia, o mea iau te fia iai. Alofa, ma le wha maoni, le ami o tonu o le atua. Ia, tauna ianga le leile atua sa moa, a wane ngalo. O oe maha uma i tātou uma, o le whainu mera, o le whanau to toia le whine, ai tātou te le manu malo, le tātou tau mawhai, ia tātou upu, ai na o le awhiongpa ia le atua, e mawhai una tātou manu malo ai, i le taua, i le vāo sātani, ua, i li tata, ua iailoa, ua sa au nā so tutai. Na ole anganga pa ia ole atua, e mawhai ai ona tātou manu malo, na te tau wina le tātou taua. Whaatase marisi le whanga mamana le atua, o i tātou, ole e kālesia to toi ma le whanau to toi le whawhine. Tātou te whaatua tua ma whaalangolango pēi le tātou au penga. Ole a whionga pa ia le atua, ole suafo Yesu, tātou te tūlia i fo i sātani, maana au, ua whaapena au na whaasoe saa, i le nei lalo langi tātou au mawai. Whaatilo, ma whaatili le tātou wa ai le langi fōu, ma le lalo langi fōu. Wa le nei lalo langi, e le whaatusu saina e peo whitalai Yesu, a whaifoi o te alu, e sauni se mea no nofo ai o tō. A whaifoi ele i saunia, o te alu ma sauni, ai lono winga, mauti noa, e Yesu wa umau na saunia lona tama. A whaifoi o te alu, o te toe sau. Samoa ai. Le ekalesia to toi ma le whanau whaatuatua, a le ekalesia to toi, a le whawhine. Awane ngaro. O le popolenga moa, o le fio mai, o le atali o le langi. E sau, e pe o le sau o le ngaoi. Tā pena, ma tātou sauni, i le fio mai, wai te rei loa, o te rei loa foi, po o ana nei, e fio mai a Yesu. A o whai alau tā penanga ma le tātou, sauni uninga. E ala i le o ngā tutonu, o le awhionga pa ia le atua, i lou fina ngalo malo loto. Whamanuia le atua, tātou whai o le talo. Le atua whaaftai, mō lau upu, whaaftai le anganga pa ia, whaafetai fo i le lau o mātou toe, whaai loa i o tangata whaafonga, e le a umame o le tino, ma e le whaatusu saina fo i le neila lolangi,
pua ngā le lalolangi, tumu I tau e munga, o le tau I masui, o le manatu whaapito, o le whailonga tangata, whailonga lanu, whaai maua lalo, o mai ma le oti, I le langi whai mai le atua, o le ai e le toe o I aise oti, I le toe whaai ai fu I satani, a o le a mātou nofo tupu, e peo a ngelo le langi. Ia mātou te talo lea, manatua nei o mātou a inga, e ka le sia ese I le lalo langi, ai maise au na totofi o lo fa pena o na alanga ina le upu I le taimi ua uti ua sa aso sa tani o le pu fo I le o le avanoa mātou te tā pena ai mo lo ua fio mai ia le loto tele ia fisoa soani la ua fio I lu tau o le ngaruenga o ta se ai le upu fola I lanu mangangana o lava I sa mona lua mātou te talo fo I heo lo au tauina mo lau mua ese a vea ma faife au e fola ma ta ala I lau upu te talo ia e fisoani na ia tini la lātou sini a vea I lātou o le au tau o le langi mātou te talo saunia I lātou ma paanga na mātou Paul Kalame o ainga maua o la ngona ina le nei whaasoa I le langi ma le ola e whaamanuia sa moa Amnuia I lātou I whare mai, whare pui, nisi o lo whātaunga ina te moni, o nisi fo yo ainga, o lo whaafonga mai, lo I aile lo I fonga malingi o nol malanga sa wale oti. Mātou te talo, I atu maulo lātou whātu tua, e le ngata tunga mau Paul Kalame mamana le langi, e I aile langi fau, ma le lalo langi fau, I le ola fau, pe a fio ma Yesu ma whanua I lātou whaatasi ma I mātou uma, I le aso o le toi tutu I lo whaari mai. Tu mau mai ta mai o mātou rungo malava le alofa tu no lau file mu Yesu Keriso a to ai ta ma male maftanga mafana malunga sa tu ina tu fo le o nanga fa hiu ale sunga ya taito si ona fale tua male no fa alo le kale si le no fa to mese fo yo le afa fine ya mese fo le faife au I America sa mo le lato waso tapua ya ni wa folau sunga le faife au ta ya mana le upu fa wina lau fio o lo mātou talo fa manuia se tasi o mata mai mo mai fefe o le popole o le mauton le au le fa so ti ngama lu tau le olanga ta talo ia verfe au le nei fiafi ina ia fa tupu ina ile malosi fa tupu malosi e ta pena ai male mauti noa ile langi lo mato no moni so ani mai fo lo malanga tu dungo le ala ia pui malutia ta penanga onisio sauninga lo muri mai le nei Paul Kalame le nei fiafi ia la fa unga fa mole o lo mato o lenga le male talo ala ia Yesu amen. See
Yesu e sili oe si pong mani o le kanisia. Hallelujah o si tem mai o tau. Pamai atu ai le tato proclame toi whaola le ulua i alofa. Sunga to ina ya fiu kuini taala. Sunga to ina ya toala manafotu pa no pa malo pa tai. Nia po yatu i maota malawa toi po me po tato proclame i le vaiaso o mua te milava le nei le banu i le po o le asa le ua tasi ni minute o te aile tu laiva le utape na mai pasta titi salpea paritua e a tani a mortato proclame manu malolo moni a te tono lo mriel manu o tato tuno padalvatu i a civic admin sufa i a pefo i a tinai a ta ele to le pai li i pele me australia Pawina sale bila mekapi maratuia sala pitimani yeti ea pe po I nisi o malo le tunu ea Selina Seosi male no foalo pe po ia Ropeta pele masina ea pautai patua ia Ropeta pele masina mo famnyanga ea mesipori maputa mai I me piapi Christina Tanbasa wa mai o tau merpone lopa teleatu pautai mo Amlianga mese o lofanga le patu Christina Tanbasa ia mo to umalama o le tato proclame manu malo le pomoni smeila pa ponga Samoa.
le maloi lunga. Se pongmani o le kane sia papatonga ke o siano Samoa ma le pionga po le mauta ina ua tulai ma le tātou taimi le uono menu te mo te ai le tu laiva le wata pena mai pasta titi salpea pare tua ia tania tātou porklame marmano le opumoni. Smela pa ponga Samoa. Thank you, Father. Hallelujah. We worship you, Lord. Thank you so much, Father. Praise God. Ele lava masesi tutu sa malawa fio tamao. Amen. Lo mato watu ele lava masesi. Praise God. Mamoni atulanga nga whafteitele. Nga te whafteia lawa fio tamai mea uma I teimi uma. Hallelujah. Au leiti ti la mato whaftai ono lua lofa tu noa wa siri eselea. Amen. Whawhetai a laua fio I lau upu o lo ola, o lo olue. Praise God. O lau upu na whawaina I le lalolangi. Hallelujah. E leli liu e whawawau. Whawhetai a lua nganga pa I ole whesosoan siri wo e wha I mautangata. Praise God. E le ngata le whaunga mai tu te malolosi ai. Hallelujah. Mo lo vi. O wha mau whailunga ina I fo iau tangata mo laua fio. Hallelujah. Tu mau ia te ole vi inga, lo mātou atua nei maso uma. Praise God. O e anga le leisi o mātou atunu pele o Samoa le nei fo I afi. A tia le whatau waa o me whaingaruenga. E anga le leilo o mātou atua. Praise God. Whawhiloa I se mana onga, whamalia I se ngalala. Whasaloto I se loto o mawhatia si tia ni avenga ngau sia ni amo. I le mana o lau upu. O lo whamatala ina lau upu le mawalunga ma le sirisiri ase. O le whaolatanga ato toa o mona whataunu I lunga o le santa. Manupui au tangata iua aolofa nei maso oma. Whafteita mai ala ilu wala belo Yesu le te talo o le whaftaki. Hallelujah. Praise Hallelujah. Hallelujah. Amen in Jesus' mighty name. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. We worship you, Lord. E vi ele lile nei foi tula We le worship fiafi. you, Father. E so I fo manuia se o tātou atunu pele o Samoa. Ile nei foi vaenga o le fiafi. E whatalo whatuai tātou por kalame e manu malo le upomoni. I so se Samoa lava. Le ngata I lea I o sunga whawhea ngainga mo lātou whatua. Au sina o Samoa ta mama tina matua. Se ia o lava I aluma whanau. Whatalo whatu.
Whatalo whatu fo e tātou paanga māsani. I olo whapena o na mana tua le nei Port Kalami. Whanga ina lewa o na whatau wa o titi salipia. Soifua manuia ia te o tau malava. Vi ia le ali. Whatalo whatu fo e tātou viewers i lunga Facebook. Le YouTube. Io fea lava lo au atu au le. Au nanga le nei ala leo. Whatalo whatu. Whatalo whatu fo i leo au na ia taito ia. Mātou ngā lue whātasi fo le nea fiafi, mālo le onsai, mālo le ngalue, whamanu e tele le atu e lau sunga ma le ainga. Whātalo whatu le au uso le nea fiafi e taitonu i alo no whutapua i mai, mālo le alolo whai le atua, mālo le ngā lulue mo le atua mo le whinangalo. Iona la sile o lau whātalo whai le nea fiafi, le sunga ia titi sale pēo, le avea maa whea aua le atua le nea fiafi, wana o se au na whātau wa alava o ia, ai tai tonu whaunga mana le atua i alo mawai pele ma losi whale anganga tau alanga le upu mai la whionga pa ia le atua whamanu e tele le atua e lau sunga ia e mai se fo ile whaafonga anga si o tātou atunu pele o Samoa i le ne ia fiafi whamanu e tele le atua. Amen. Amen. Ia via le li. Alleluia. Ngā tiolo tātou whātau waai le au noa. Amen. Mai ai le vavau e o le whavavau ngā tiolo tātou whātau wā. Praise the Lord. Praise God. Leo langa nei mo le ola tali ngā tiolo tātou whātau wā. Whatalo whatu le ngā whaaloalo nau whaleo la ma whatalo whātau wā ai shau pele. Ia, ilo tātou watunu i ona tuli manu e fia. Ia, i ona tangata anu. Alleluia. Whamanuia le tua ia joe. Ngā tira ta whatawa mai tia, ta lofa fo le neviafi. Praise God. It is an honor to serve the Almighty God. O le tua e o me uma, o le tua na mua ia lofa mai. Amen. E leo le liu e whaavavau. Nā wai mai lona finangalo i ona whainga ese mo na ala ese. Ia na whamtaraina tuspa ia o na aso e ngatai. Ia wana o Yesu le tai. Amen. Ngā leile tua ia tō le nefiafi, tolu fitu te se lima, iwa tolu le numero en whaiwhoi na e wala au mai ai. Ia. O whatapena le, a wona whoi ia teitu e mawhai ona. Whasoa mai le tantu wa fiafi. Awanoa tāua, awanoa le au maua, o le awanoa lo te tala mo so se Samoa i so se vaenga le tuspa ia mar kenesi o le whalinga. So se me te fia malama i te mana o mia le fesosoani, whatau waa le tangata lo tala noa antu. E tala noa ma le loto e whamaulalo, e tala noa i le walawina, tala noa i le mautinoa, tala noa i le ngalua o le nganga pa i o le tua, tala noa fo i mea o tusia. Amen. Alleluia. Awauna ma le whamaulalo. Me foi nai whaafafonga i nisi o taimi si o tātou watunu ia ona. Papenisi o pe wata. Wata le fia pe wa tusi lima i nisi foi o ekalesia. Ia ai le ai. Alleluia. Mai lava i le urua i taimi, ta pena i le tua, ia umani na fiafi. Mate le i loa po le ale umi o ni aso tutoe e au nai i le tua soifua le ume uma. Amen. That is definitely out of our control. E pule au le tua o le ume uma o le mo ia lofa mai. Ia ai au maua le malosi ma le avanoa. Ia mawhaina manawa i tutonu no manawa i fafo se tu lau fafo funga anga Samoa. It is an honor to serve the Almighty God. Lalo luna lofa tu noa. Ua sili ese lea. Tolu fitu te silima iwa tolu numero whaina e wala au mai ai. Ia ai. Pea fo na wha leo to telefo ia pea no taua nisu taimi. Ia o le mawhai o na whaitauria i la tō lo mawhai na wala au mai nisu taimi o nisi. Ia toi titia o la tō e tate i loa pe sa ta masani mawhai loa i ai fo i ni taimi mawai. Most of yous ia ele i ako ngai kisila mai i lo ka whakauwa. Ia ai o lo avem whamanianga i lau whaafofonga. Ia lai ona e no te talo foi ma. Ia ma loa. Via le leo se tala inga o se lotu.
Amen. O le tala inga, o le mea na tupu, I lunga, o le sātauru. A o lana whamtaltala ia mena, o Iesu ma le sātauru. Ia ona whatulo atu lea. I so o se Samoa, I so o se tapua inga, o whelava nai te iai. A whai au iei le upo le tuspa ia, na whatulo atu, e le whatafa le upo le tua, ia te oe. Amen. No matter who you are. Praise God. E mamoli le alofa, ia e mamoli fo I ma le mautinoa, ia ono le upo le tua, e le kukusa le ngalue o le tua lo whamangui ai le whalongolongo le si Samoa, ma le whalongolongo le si Samoa, o le wingana le whamtalanga le tuspa ia, o le afionga le tua, o le ale me whaonga I tantu, o le ale me onga ia tantu, e awa, e whatonu, e whapoto, e se la, o le mangui o leskangaka e mga o mia lai, awa o ina le upa le tua ia malamalama o leskangaka, ka ia sa o al ka mamalo, si voi lea whalongo kau le ma whaise mea, a e le whamawalalo la, ia wa misi o ngā manguia. Tala tuspa ia, o le awa inga e leo se me, oli e kangaka, e folo ngaka, la ngon me folo I ma whaua le me lesgaimi. Ai, o le tala tuspa ia, a o na talia ma le whamawalalo e fua mai ai fua o le amia tonu, e manui ai o e le whalongo ma talia. Ia e wa a, au na fo I ma le loto e whamawalalo ma le mauti noa, talia po le talia, that is your choice. That is not our problem. We are here to share le lofa tu no sitiliesio le tua. We are here to say ma le wala aua le tua, le ava noa o le whaituto o le tala e le ri. E ui ala fui lai ke le ia mau platform we e ngei a lungo le media and all that. Ia e iai, ma ta upu e iai pol kalame wha ma lo wha vitai o lo o si tia I lunga le mawalunga si tili esio Iesu na maliu ma lo fa malolosi ai e le ngā tia o le toa jelo tato por kalamena ia via le ri o lo mawalo wa vanue te whato esia I le tua o lo mawalo wa vanue te wha maulalo I le ri. Praise the Lord. Whamtalanga tuspa ia mātou te le pei o le toa tele o e whaafilongia le upua le tua whaafilongia whapei I whameritanga tau le tua e leo sesi fo I tala le lei, awa iaie wa whaatua tu vale ina o tō, whaatua tu vale whapei. O le laungo Iesu, e le ngaka ia Iesu. O le laungo Iesu na maliu, e le o malia le loto na maliu wa Iesu, which is one of the reason, ea lai funga awa o kumaisi mea. Ia. Fuai fuai, oi e po whianga ke kukuwai. Po whialwhal whakapasinga ke... Ngai ke iai, na o te tala tu lewa noa. Ia ai pia fo ia o na tala noa tu male lontu e wha maulalo I le nganga whaafetai I le tua. Ia whaafetai tu fo I tapo inga I la tau e amana ia le maliu o Iesu ke biso. Ia le ring. E fo inisi e le mga oi koe, koe ngā sese mea. Ia via le ring. Ia mea o kaimi le leile, nga I le upu fuilia kākou o loa keimi o mea I mai sortia. Wala makawale o loo fai mea ai. Ia o mea ai ngai soi fuanga le tino. Ia e tala noa lo I le si tu wha lea nganga. E moni le leili tala na. Awa ke makawale pēa o le keimi ke whafafonga ai. Ia awa wina le upa le tua. Ngā tio mātou whatau waa. Ai awala tu le nei Paul Kalame. Praise the Lord. Praise God. We are now here to ko fuafua ngisi Paul Kalame. No. O le laua le tua, tu sai ma le whalinga, ia o le lawa e whakamoe, o loo whamatalaina, ma o loo mori mawina. A wauna ma le whamaulalo. Via le li. O tala noa nefia li mai dia. Ia. O lau a te talo. O lau foi lea tu e te talo atu ma le talo sangantu I so se Samoa. Ai manatu o se au auna. Ia ai e funi me te manatu I esele mele te whakafonga mai. Ia esele mele te manatu e tonu. Ia alan me te le whaavanoa I so te me te susu mai ai. Leo se tala ingo se lotu. I would love to invite any of you. E susu mai.
O te popole wala ngal por kalamele al fu e kokongi. Ya o ke popole o ku per wa ngai. Se ma ko fale o lo ma tu tapa ye ma la uso ma e wa angle leile tu ma tu mafuta e swala so e fu te ina le ngango le tu ma anga ya tu o fe foi wa anga ye nisho la tou o te talo o ne foi fu a tau fi maule upuna e fa fonga ma e tau chino ai na manuia i lo tu ile taimi. Anga ye tala tu spa ia fe mai ya ia e nau i mea ua e whaalongolongo ma o winai o e langa mawhainga ke ala meari. E mwhainga, ia pe ale nau i eilo loto a. Ale tio fui whamelitus pa ia i talia ma le loto e whamaulalo le upu ua totoina. Le ele lona lua whamelitala tus pa ia kai al whaalongo fia paki mai seki al au. Ai o lona whaingata whamai e fia pu ua si ka mai kai mi a fia i le upu ai o loa fi ta ma whaingata upu langa ina ono Yesu ma lona fina ngalo fe mai a whakafa loa via leri ia e se foi le si ele lona tolu le fe mai whai ngoino le kupu ai ke le me ma kui mo Fe mai a ona whalongo, a ua le fu wale mea le whalongo ai, even though o le piu o le upamonia le tuai sia, ona o le popole i mea ale o langa nei, ma le pepelo o le oa. Ua le fu aia, e sa wala Yesu, e le fu ha. Ma ngai le ai oia le si au onga foi le le makiri anga kau a. Ma se fa mole ama tai se ko ku mai ya sia vongo so ko ka ko edifa se ko fa fika lai sa ku le mea se a ko wa ke su mal ka sanga le ayo wo yengi ni fuole la au mfainga ka sa mi lo su ale ai lo ya le me fa so sa la me fa nga ai mo la me fa ko ka lu mo le ya tu lo o ke le fi mai ia le lifa mertala tanga tole tu ai le mai mau se temi matou te a whalongo pe ngā wa ia isi i se i tu lapo o se minute se i tu waso e tasi tu dou se awa wina le tu langa o le sao lo tonga a o i la tau lo fai mapolonga me o lo la tu fai ama la tu tapo iai e leia se me lea ui elgus pa ia so the freedom is real Samoa o le freedom, e alalanga rio le freedom, o Yesu na whaia, o le tua na tapena, na wala lona alo pele, a o lona alo pele, o ia lava ua liu tino tangata. Yo vai le whea ngainga tuwai Yesu ke riso i le whea ngainga fou. You read through the Bible. Hallelujah. Ale matau tia le nao le tua, ale tio fwoi whai mailitala tuspa ia, ale whetalai ngā Yesu. Le se tasi wo lo le tali wo no tama. E le fo se tasi wo lo tama na o le tali ma se wo loto le tali e faali ai. Ya tonu se tasi no mafuanga le ina le ngangi nge fuis ga maka. Yo ona pule le tu. Ai man tu mai le lo fatu no o le lo fatu no u fatau no o le la alu afeta o sanga talu na fatau no. It's for everybody. So singa ngana I so se lanu. Young and old. Ia pe mwhaina tue whamatala I nga ua matala I le whaitu toa mo tangata I sala elu whapena foi ma tangata nu ese e ui lava o le teimio nu ese le tatu te wholawai. Hallelujah. Praise the Lord. A fio mailo na nu le talia o na tangata. Matala lo le whaitu toa le na. Le whaitu toa la le na le ai o mai le fiafile nei la ai matala. Po le alo le fia ka ngaka ko wainga por ko e kale sia por ko fa fia po ai lava ka ngaka ke le fia ai la matala le lo fatu no le tua mo le na fo tangata pe alu rumaru ku fa via la fa matala amen e le fam talanga tus pa ia mai a ngale ngalo uso ia ke fa fia ai ko sa fa fia foi le aso ma fa ko ese aku ia kalia pe o sai pe Amen. Hallelujah. Na lafo ye Paulo le upule na. Makau kia foi si mena na tupu le kale si e kolonito le si vai taimi. Ia ole la ngona I tangata sala mooma. Ia apise iwa feke fa vale vale ai la tu na tupu ai.
Ya na toi tusi tangata le tua mawhai atu toi amana ia tangata na aisia na maliu fo Yesu mo la wali inga whasanga kuloa ma paulo whai mai whai atu ia Satani tātou te le va lea ia na tonga fiti. Can I say that to all so se tangata ya wa wina tuspa ia e peise ia le malia le loto ia Yesu malona maliu in Jesus mighty name. Whai atu ia Satani tātou te le va lea ia na tonga fiti. Awe te valea inga luenga whai inga Satani. Nangol taua e le whale tino e whale nganga. O le tala noa antu foi e whale nganga whi awolo tala noina. A tala noa foi i meo le tino tau moli makau kusia koileaka inga ia malama lama oe. Ai whainga jana e malama lama pe a whai e tele i wha maulalo matalia Yesu ila uolanga. Tala tuspa ia e le malama lama le tino i mea whale nganga. Pe ke loku it's sad to say, e kele whai au, e le malama isia, ia, puleo e pola lau vise. Langal tala tuspa ia, o e mai le tua, e whalo longo mausi kai laupu. Ia, e ko kele la whai au e leuska kai laupu, o le vesini la lona wingala, o whela au mai la wali ia. Ia pea na whaso atu, o le au. Ia, mo tuni manu e wha, e le whakafa i so se kaimi, a, le teimenga lua ilang ngo le tua, ma le upu e wa wina. Praise the Lord. E le lango na whapenga pi e lafia i lalo le skaimi a. Pe e le fikusia lima isi e ka le sia a e alofa moni ai le tua. If you know what you are preaching is pure. E moni ma wha maoni. O lan me lai fefe e moni fe au. Amen. A lalanga fefe. Tala tuspa ia. There is a guilty le loto tangata ia. E fio se tausi le tula fono ele i mai a mo oe. Fe mele tangata o le tua. I lana tusi po Paulo i le kalesia po tangata e Peru sole makau kia le mea. O levan kaunga avea kako mawao. A le ala vai fa susu a kako sua susu. O le fe au o tustala e Peru o tusi po tusinga le fe au ia e Peru o tangata i sala elu ua fatua tua. E leo se kusi mo oe Samoa. Ai o loo iaia wa onga e au ngā mo tantou e ua faa o salamo ma fatua tua i le li taua i o tatou malama. Ai fai tau nei mena e whaali tono tusi e Peru. Ia e ngingefu a koa ia Samoa i mea ngai whamkalkala inga. Ngingefu e kako wele malama kako inga mea. Ma fua isa a le whamatala tuspa ia. Ia a malama pia whai mai a Samoa i whapau i tantou. Tala tuspa ia Samoa i tā ua i tantou o le whanaunga a le toa sa. Sa au noa ma le tua. Au noa ma se whamoe moe. E leo se tala la. E lo se tala le ave fe au lingia fiafi manyaso tutoi. O le whamtalanga tuspa ia. O le tahuana. O le malama le leo tatou. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ia peona tahua ma. Ia matoi ta talo atu ma le loto e whamaulalo. E tatu nunga tō tele whai whiau ko kele waunga ia o nisi fo ia. Kai ia le fie whalongo. Ai alua, somehow, ngā lawai, ngā lua tuale, ngā le tua whainga e whalongo ai. Awe ke leo si ka inga e le fie whalongo le polkalame ngā, o le polkalame ngā mia Samoa wau. E leo se vi inga o se tangata. Wa na o se au na whatau wa. Ai o te au na whai mal whamaulalo, ma le mauti noa a o leo si tai fo ita ita. Ia e leo ngi ka ngaka le tua sori. E leo ngi ka ngaka le tua. Ia leli. Ia wawai foi le leo ngi ka ngaka le tua se tu lau Samoa. O ale a singi e le kaukala e whangangana i le foi kaimi. E leo ngi ka ngaka le tua. So le makau kian me Samoa. Ngeu kako manatua o tātou o pale alii o ngaluenga sitsiri e se of course e te looi. Ngā ngai lea mga ia o Yesu na maliu. Ia tu lau a we keika. Nga iri kalanga nga lafu e si poko solo monga a. O sa ili sua ka maloi ngā ka mai ngā whamambuia i le tua mai sole kupul whale kou. O le alwhale tonu kukusari ka ngā kamale manu se tu lau. Wow, makau kia. Matau tia Samoa. Kua le aia ma se mea koe mika wha vale ai se tangata soifua. E tāsi ale tari o le nei o langa. Kua na o Yesu Keriso na whaasa taureina. Amen. Ai te amana ia lo mar wha maulalo. Wow. E se afuilana maa ngai o kamang. Hallelujah, hallelujah. Tala noa leo le ipu whiwhiria ma whai mai a o ulon mativa.
Wa ulo ta mau ainga wa ulo fia ai wa ulo ma ono mea umana wa winai o ia ko a file mua le loto ta malo aisha o le o langa le nei o le lalo langi le nei e leo so tacho nu moni. Amen. Ai o mawala le malo si mo le ola ia whawhikai ai foi whamonianga le tua i o na wala se ile nei tino. Just enjoy it and use it for the Lord. Amen. Apart from that, ola tu sa malupa le tua sa mola tu nubeli. Wa ta pena le tua fe mai na te tau i masui mua o e ua le iloa le tua lua o e ua le ana i le tala le leia Yesu Keriso. O anga me fe me tala tu spa yo le la ola a fua ia ile fa masingonga male. Via leli. It's ina ua fasa ta wina Yesu Keriso. O le siang sala le si pelo yon fufonga. Tala la tu spa ia mai el temina o mai le so o te le lo le ale temi o le ale umi o te toi o lona lofa tuno a wai le tai tai ale o langa Samoa. E le kai ya. Ai o le meo lo tau alanga ina tu sai malupo le tua o le sitianga. O le savalinga ale tangata o salamomoni mafatu tua i le li daily e ola a ola ma le mauchinoa. Pe mua mai le malanga le maliu ma le oti, pe fio mai Yesua si tia langa e ka le sio lalawa ke soifua pe a. We are out of here. This world is not our home. Amen. Vialeli. Praise the Lord. Praise the Lord. E fui kanga kapi ka lia lo fa tangari mai tia. Ya, ai wa ngo pi ko fo foi le mo le ua ya lo foi le ya pe wa manga ko lo fiaru le langi. Ia o sai mai sei pulale tu ke me o ka ko wa fai sau ya fai wa lo fangia o ia la metele fa tafe tu le na man wi fa ya ave o lo tangata o se tasi e lo fangia fu se tangata Amen. ai lo man wi lo e fiaru ngai le se me fa sei kulo como calma ko kau e te lo e pupula lo mata ia e ke lo me ngai kupu na lo fai tangata le ngata o lau fa fetai le tua le mavai e no lo fa e o ala ka consider inga o le fia po o ya mkwai ni fokuli mangwa o ya lanto a o nei na lo fangia lo langa ina o salamo moni fa tua ya Yesu no mari sole vai fia fusia ya sole ya va kurso soangile mo o le ki fa fonga mai Samoa. Hau, fa fenga i loa, le ale condition o lo tu tanga tala a mi sin tanga tau leva ko kili ko mafuka. Ia pun kala ko aingo ko ngule ka le sio felava. E sa la ko fengi me ki ngasa ki nganga fol ngaka nga la yanga kulu nga mai savali se mai le ko fia va ai ngom ko fol ngaka. Ale la wa manato lo tu tonu fal tanga va tu so soni le mo e ina e malam la mapo wa sa lo to moni a pele ai. Pe wa fio Yesu i lo loto pele ai. E te lo e o le keime koe whafonga i le suafol kangakanga. Le o le titanoa e leo kangaka ia ngā le lea ki oema e le whai se menga i le fie. Those ngā lako anga leanga ia te oema whai se mea tau wha leanga i oema ni mefo i ngā kau o folo ngā kau o so anga e sau ngoi ke le koe fia wa ai ai. Te lore mea tupu i lo loto. O le sosani le moe a whai wa e tutonu o le whaotanga po o talia Yesu lo olanga. E le koe ngā ngana o le ngā ngana le na. E ke lole loko le la kupu ya oi, a wai ta lo fai, wa mai na ia. Wa o le anu tupu, ta lo fai. A lo fatu iai. Nei lole a, o le wa sa lo komongi a mai lo ti ngai tangata sa whengi me ke a whaki ai. O sa waringa ngā whare nganga. Praise the Lord, praise the Lord. Ia, pe foi se whamtalanga, instead, na avea i la tau mōwhili, le ua la tau avea oe mō la tau whili, a le ua e alofa iai, kau manga ila ngai, kau sosoangia koe whamamlama lo mawhawhau. Ia leri, instead, sa makwa i e le fia, eina ua alofangia e le tua lo wolanga, ina ua e whamaulalo mataria Yesu lo wolanga. E le mawhai le loko, mawhai le menanga, e ke fiwa ke loko e le mawhai. Nā lawa ke loko ki ngāma e loko le whamangalo. Ai a fiolo Yesu na maliu i lungo santalo i lauloto. Woo! Beautiful. Ngā lo fia fusia i ai Samoa. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord.
Na lo te talo mama na tua ila jo. Via le ia so sonia kunga mo ila ko lo. So sani le me lo ia le conditional lo loto. Ma le fu vela nga fai mo so lo loto le ma lo lo ia ni si o te. Ia so sani le na ai fa longo lo se tangata por sua for tangata le mo le va le sa fa se me ki nga ia ai fa fo nga lo longo sua fo pe ko va ia fa pe le va ngo fia mau ka ka le va nga o la so sani a jo yeah, and that tu Yesu fa follow langa. If you consider yourself o se tangata fa leina, you are not. E fa leina lo nguku ka ko. Ya, wala wala so sonya kusinga ka mai mea sa mo. Ko fa wa ka ko proclame le la ka ka ngo fa la wa jele. Ile lofa tu noa sidi esse o le tua. Praise the Lord, praise the Lord. So I felwa I pe ke fa longo stanga tua. O le va so le ko felwa ia nga mo ki nga i lo toa, mo kwa I lo fia mau ye ia nga. Anga ave se nga felwa se loli pau se fulu la ko le rifola wala nga kai mi lo ki nga. Ai nga we ko fa fo nga la fa pe la mai po ai fa pe la wa lo fo o le tua. O le responde o lo loto towards those people. We ka lo faisi tama, ka lo faisi tina, ka lo faisi kengi. O fela ko e asi. Ma ngai via le li. O le kala kuspa ia la ngai lone la au yonga fua. Ai al kama nga leva kul so soangi. Al kama la voile mo kwa ai si ko fa longo i mo. So lo la ola. O leva ko ngoki. Anga o ye mo ke ha ma ia. O le so soani lana. Na tu Yesu fa foi lo o langa. Pe afa pete manantu o tangata ua whaoleina. Ele. Nā la ngukula se kako wa mionga ia. So soani atu iawe. Ni te wa, who knows? O le whiauloa mo resi sa mola e moea kua ni ngeiva ia so mala kua ia. Ala wa e alua e mauti noa. Kele nge kausanga ngai ola le. That very moment. That special moment. Ta pene le tua mo oe ai malanga lol malang tusao. Ai ke alua la ua. Whawhikai le li ua. Wa mai ona e salamo I lumo le tua mawhatua tua I lo nalo pele. Beautiful. Ia le li. Anga leile tua ia te ole ne fiafi. Samo le tunu pele. Ele ia masesi. Sesi a fe au. Ele sesi por kalame. Ele sesi fe au. I tu tono tu spa ia atoa. Ta te leso na la foa ia mea. But I'm gonna say that again. Ele ai masesi awa onga ole tu spa ia atoa. E mai se le fe ngainga tua ai. E toi avea matu la fono I so stangata au auna I le tua. I lalo ole alofa tu noa le tua. Nothing. Hallelujah. Ya, peona fasoa tu talo sanga tu so se Samoa, so se aunga, so se fai au, so se kai o le te talo le na. Ya, fai fo yeni so ono lo no te talo mai ono le lofa tu no lofa manu yeina I o to loto fo yala le nei pol kalame fa tau wa fa ma lofa fitai e lo se tala ingo se lotu. Ka koa ngai kasi I anga ko le filo ai. Ya o lo te talo tu foi, te talo mai ya. Si tie lunga Yesu na maliu. Via le li. Ai a fa pete manatu e se ka po inga se foi si awa onga. Ya, o le te talo na, wala au mai. Tatu tala no, tatu fa so. Via le li. Praise the Lord, praise the Lord. E tasi le wala au le na wala au mai le yaso lea. Ya ai, e tupu a fui le lofa, ya. A tonu fa funga mai peo le usu pol tama. Ele kele se fam talanga na lafo atu ma tali atu tu se male ma se sairinga po se mana onga na lafo mai pena. E fa te tolu mengo o le manfe ai Ya once again o le upule sa lafo le nantai. Ya ele se ele kupu mi sa mol ngamea. Se manfe ai Ai so soani le tua. Wa already na watu asi so soani le. Ele ngata mol tama ya mi se fu so se sa mo e fia malama. It's really say to lower a kalangole kuspa yam fakau ko por kalamele tua. We don't even peke sila fia peke le sila fia ele se me popole nga o onga. Tala tu spoia, Why is this? Fa fonga le fa mole. A ona fa tonu matula I mai o ia. Wa leva nga luese wa luese nga le kalesia. Ele ma fainga reveal se longa luese le kalesia. Ia a faila o le tala le tu spoia. O oele we tu tonu o fa o tanga. Which is ole kalesia le na le tua te ngata le tau. Ia la me ka ke popole fo ma fia I lo fuole. Le mong fe ai.
E reveal i whalkamanga. Ia, ua leo ko iai o irungo le whunga ele nei, o le ua mafuta atu ma Yesu, i le vanimo, i le fitu tausanga. Ai, o le fitu tausanga na, e whatamo ei, ia le whainga malo, ma le pulenga, a le manu fe ai ilunga o le whunga ele nei. So you don't have to know. You don't even need to know. Ai, a whapefo i te fia malama. Ia, na watu se whasoswani whapena. E leise si me siri aku, ngai loro whaasanga. E whawhetaia le atua e ala na mariwa Yesu. Ma au nei le atua o na mariwa Yesu. Ia ma e ola i ai lalo le alofa tu nona. E ala na mariwa Yesu. That's all it matters. Samoa, whai au, nau whai loku. That's all it matters. E le pepelo le kuspa ia soli. E le whangangana fuaina le ngango le atua, le apostolo filfilia monu ese fe mai wa o le toi manatua i sesi me alka maloya ka mai. Ai kalango ngi au fia ka mai o Samoa soli ha. Alka malonga ya ka mai. E fe mai lan famtalanga soli wa tonu lo manatu. Ne sesi me ku sama mele wo reveal le tua. E ala ya Yesu Kristo a kai ya le malama mai ai oi. Oi. Amen. Oi. Oi o Yesu. O Yesu leke sawama yai. O Yesu leke sawama yai makwa mangingo yol ka ungolengo o Yesu. Samoa. Ele os kausinga o se ama ja, kausi sa paki te fuluai, el to menga, you name it. Fa mole. Ele ngi mea ka ko me jalaelu. Se o fie jalaelu mal kele ngaso nga sa mea. I would love to. Amen. I would love to invite you. Come along. I lalanga le mafai e nisi fo la tono mo ye face me langa kiutiu ko loko. Nga luasa kangi whakawaso o tau in Jesus name na maliu fo Yesu mo tatou uma a fai o tatou nunga le naiti nofu mo oi. Ta lofa malielo loto e esel whakavau i uye ka kou. E le tau whamatau au le lofa o le atua soifu o lo tarano ai. Na tau tia i o na mea. Praise the Lord. Praise the Lord. E alu lale. Maftanga Yesu molana e kalesia. I le vani monimo. I le fitu tausanga. Ia a ua whakamo e ngal whainga malo ale manu fe ai lungol fonga ele ne i le fitu tausanga. Tala tuspa ia e fwa i le tua e manu malo even i lona nu. I salaelu. O le afo le fitu tausanga le na whaku aku la ia i lona kamala le ang susunga le mawhaile sianga whamkalanga. A wai siol mo mua lava, nga siola, whaatanga loso se tangata soifua pū le a oile me ke fia kapua iai. Se tu loua, pe ke fia kapua i lunga o waiu, lanolo ulu se tu lou, pū le a oi. Nenga lue ngau sa kangi wha se tangata a. Me nai me tala tuspa ia ina o te tala wha mau whai longa tusel whalinga na tau peono tusel whalinga. Sau whai mai a, o le kamalenga sau mo mua i whafo. O so whangua singa. E sau alkanga kai ke e mai ai ma le a. Mare au. Ai malo. O kau se me sau ele se purfanga ai o kir kangaka. Aka va ayo le a anti-Christ sau fa folinga. Pe se I la vole a fia ma sau loto le tangata lai ola I lungo fonga ele temi le a ai le ai. Ai le yo o ile muli pe fa atole fitu tausanga o le mea u fa tanga ele tu e fa kamoe. A for fitu tausanga nga ai kulol kamam foi mai ya okay. Ya ele koe sa loko koe foi ngamea na o ia lava e chapa I mai foi ya he even claim o yo le tu ana fatanga le tu me foi na tatia lo foi samo se o son kinga ke o amela ku kupu samo ia o le malama to tele o fainga malota to o le malama o la talo ia fatu la ini tanga talo lo famoni le tu langa yele me ngole pese ia lo tu. Hallelujah. Te kere koe mangu I whangua o ngi suafa o alava. Samoa le tunu pele le ngi mengo ngi mea singa. Nga o Isla elua iei mena isa na whamanuia iei le tua tanto. I o wheka ko ke moe mo tanto pa ia o le tala tus pa ia. Samoa I whapau, whanaunga tosa. O whewhe sofi me kako mai mea. O au whai o lesi Samoa, o ke leo kalango ko kai kose. O se Afrika o kowo Samoa.
ta te auna male loto e whamaulalo no wonder why ele ngata na wa o Yesu e te whamalosi whamanatu e paulo o maia a maua lole mea ai maua le ofu lava loa soli ia wakupula whale kong sa mona tinu pele this will ia oloanga mai e wha tala tuspa ia a hallelujah whamanatu mai sisi usua wauna foi le maftanga foi ia mai ue ka sia foi le lo fole tua ia ai mana tua tu fusi nga ko ingal ka kalori ia se tasi foi usua wauna ka pe lo foi sana ia via leri ka ke lo fo ka ke le ofo ka ke lo fo ia ei la tau mana tu ma pe wa se foi ka ungo Yesu Angale leile tua ia joy sa mona tinu pele. Praise the Lord. Praise the Lord. So ele se me popole het kanga ko le tua. Antichrist. Ja. O lo ngalue fa lilo. Tala na tu spaia, tu singa l'apostolo ia Thessalonia. O lo ngalue fa lilo. So ele foi mai lo, ia le foi manga foi kanga kama o sidilu la ko ilo, ia ka kialu. I will go with what the Bible says. A fai ora fa lilo. Se o ko ki fi popo ko marco wa ki den ko le lo se mea. Amen. E lo foi Yesu ia joy. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. O lo ngalue fa lilo ngaluenga. Al kamanga fa nga malole man fai. O lo lilo ma fa lilo se ia ve se le o lo fa la tala noa ile kalesia o lo te ta ina ile nganga o le tua. Fa tawina ile toto o Yesu Kristo ele sianga sala ele se pepelo. Praise the Lord, praise the Lord. So ele se me lai ko pole ke le ai. Me de se me foi ka walu ka wa. Ia e le fa nga foi pe wa. Fa malama. Ia pe fi malama. Ia e it's not really di ka wa ke. To the real believer, di ka wa. E siria kun ka wa. Lo wala I fol ka au fa fetai ta mai lo lo fa tu no. Fa fetai si lo mali lo wala pele fi so swani mali ne yaso a. Ye o la ye ke shaina ya Yesu mo lo mali. Ai moi foi la jangi ke moi, ta ma fa fetai le ne yaso fa fetai lo wala fa tu no. Te fa fetai tu foi mali lo wala pele. Ye moi lo. Praise the Lord, praise the Lord. Ia fa tu mawina o tou ile naloto. Ile lofa tu noa si esi o le tua. Na o lava tu singa tu stala e pelu po l'apostolo Paulo ia e pelu o te ngata Israelu. Anga koe kaita koe ka malo lang ka pumuri fe mai. Ia fa kuma winga li tau loto lea. Ile a lofa tu noa asia. Ele sao ka kou kula fonga mai le tua nga ku feo lai. O le fea ngainga le na fe mai le tu spa ia mai le po le tua ia Jeremia. Ma te ngata o fea ngainga tuai. Vai. E ele ke me ku ai ta pena le tua fa le nga ina ile fe nga le ngo sia ma le tua ai o sia le tua fe nga fo e le toya o ile si sala elu ye lo le tua. When that time comes e fa malama le tua isala elu uma at this very moment nga makama ya nga wa fio ma Yesu ele kalia le lofa tu no le tua le kafe ya ka ko ia la lava ka waso le ko kelo Israel ala o inga tanga te Israel fo inga fa fitai leri al to telo la tu o no lo yele valo anga o lo fa ma ina lo to to telo ni so Israel se yo no fale le to no ese fa ngala wo fale le kalesia e fa kwa fa sanga lo le tua ma fa o inga Israel mo o to toe I le taimi ya waru ngole kalesia mena o tu spaia nge falinga nta polo se fulu e loa wanganga we na veseo la touru o le fainga malole le mang fea I mo kaukia ka ngale ai ase o se fai longa le ulu po le lima ia nga mo kaukia ai te lo e o ne pupula mato Israel ile lo fole tua mo le temi le tua e ele popole kamanga pe feo ki o la ko nga mali wai amen ele popole ai nana tau tala ai mo fai lo tu sina Jeremia fe mai ia o le akupu se mele kupu mo o le e masangi fe mai ya e leo ma pui e le tane le fafine ai fe mai le taimi le vao Israelu maletua o le a pui e le fafine le tane ai sia so le loko Israelu no one else but you Lord no one else o le tuo apra amoisa ako mai a kopo le kau fa pipi ma kau fa malam lama ku ya Samoa ale foi ki kifa ma ofia Israelu la akide fol ka waso ka ko e ile mela kupu la fi mai kuon manga o mea el mela kupu pe mea tala tu spaia o le falongo tangata ai o le popole mele lalolangi
O ia se Samoa se whai whiau lo e ngau wain ko whangua main ko suafa. Let me say this, kala kuspa ia, ole a, ole popole i mea le chino, pole lalo langi, ma le pepelo le oa. Are you a one of them? O lo mawalo wa vanoi te Samoa ai. Maisa tātou le au ave whiau, so kolo au au mwhai whiau e a kilenga, ka waso ngai ka ngako le kalesia, ka loe fure ka waso ka koe lunga. O le lofa o le atua mo Samoa wha whitai, te tala ine nei polkalame whangangana ile loto ma le ola whatau waa, wa nao Yesu ale tali Samoa. Leo to imi statu taimi se ngonga pai la kikia kwa si mena, praise the Lord. O le whalinga lang tau pa se fulu ma le lua, whesosoni atu ia tātou ie le malamalama mawa o se seina. O le whalinga se fulu ma le lua e leo se kalesia, o lo tala noa ia Israelu. Amen. Can I say that again? O le whalinga se fulu ma le lua e leo se kalesia, e leo kou e kalesia whamolmone. O lo tala noa ia Israelu. E tausi polo inga mana mau ia Yesu Keriso o lai manguia uma ia Israelu menga. E Israelu nga manguia ia Yesu kuat whenga tuai so as inga wafio ma Yesu la whenga manguia isi Israelu i lalo le lo fatu noa ai leo Israelu uma ia ua wha maa e le tua loto to telo la tau se iulu fale le ato tonu e se iulu fale Samoa oe mau tātou o tangata Samoa. Amen. E alu lole kalesia whakulai lo whenga malo le manwhi ai. Whatulai mai la e fitu tau sanga e whatulai ai o le awha mua mua pū le alkama lo makua le me whai. Nau na tala noa atu o me tala noa atu ai o lo i tono le upo le atua. Ka kile songa kau kala i se mea. Hallelujah. E ngā umma o le tolu ma le awha tau sanga sui lo ma le leo o langa sunga. Mea ngai whai mai e sau ea ka kala wha mau whai longa mua mua sau le so whamua singa singa kie mai e ma le ha. Ma le au whanga e malo. O me whenga malo ele se pulu. Lea ta vai o lea o le whaafolinga. Sau peise i o ia mau ele manuia o ia mau me uma. A olonga stemplo lima ia ngai pula leo e ke fialu i whea ma whea ma whea. Ngā lo woso ai lunga ma leo so i lalo. Ia o lea lea ngai ke o so i lunga o so i lalo alai whakali mai lea. Ne ko sa ia te oi. E siri atu lo wa. Whamaulalo mataria Yesu pe ingo sia ima sa wainga oe ono lo walofa ia Yesu na maliu. E sekile ngā. E sa wainga ilo langa nei, ale manuia talile tau unga. Beautiful. Praise God. E tau tino e foi paulo ia, Tau tino ia pero amo, tau tino ia tanga tolwhenga nga tuai fai tau le tusina e pelo sutasi fai mai ia. Nga lato i loa ai mamau ma lato tau tino ai, o tangata e au mau i lato ilo langa nei. O lo nau atu i se ai matango fio lona mata i sau o le atua soifua. This world is not our home. O ke ngau kele mi ngi ki ngo Samo, fai au, lau fai loku. So ki so ngau. Via leri. O mea ngale fai malkus pa ia la sao ngi susungu. E ke ngau ngi mea le la sao ngi le tua susungu. Se fe ala ma ia fa mo wala nga moi. Alo fai Yesu ia joy. Tu ma o lo fa tamai lungo tato uma Samoa le tunu peli. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. E whamaoni ale tua, la tapuni atu spa ia. Amen. Eile, warning nga sa uina, so swani atu Samoa. Le warning awa ele se fe awe lau ngai se, so se fai fe awe so se kaimi foi. A pat se longa lava walu le ka le sia le temi lea. Whakamul whainga maloa le manwhi ai, whaatanga le tua, o le winga tala, le tusi munumuri al tusi whalinga ntau pelo lua whema ia, a mio tonu pea le a mio tonu. A mio pa ia pele pa ia ele ai pe anga le anga pe o langa sala pe kanga ka o langa sala si fa fufonga mai fa mole a fa ngai la un ai fa au po la fa loku ia fa ko esengele tu ma o ko la un nga fa au. That is not for us at this very moment. La le wingo tala fa mai fa au le tua mo Samoa a o tala le lo fa tu no fa mai Paulo na o molitino ya Utaia fa tasima eleni le mata upu ile Salamo ma le fa atua ai sianga sau Yesu e mariu fa sa loto oi. Ele sau e mariu a ko fa mai fo ia le la ko e peo e ke o langa sala e peo. No, that is not the message for us. Amen. Ka wolo malam lama. So soanga kulanga ngale tua ele se vi ingo se tasi. Falong ko nga falong fa isi fa nga falong ka pokalamele ka ko kalo mo se ngole. Amen. Ele se vi ingo sesi, ele se kala ingo se lotu Samoa. Praise God. But it's my calling.
And it's an honor for me to share what God puts in my heart according to His Word. According to His Word. Whamatala e ngalua le nganga pa io le tua. Me funa te whafofonga mai ai. E te tala lewa noa. Mar ke nesi o le whaalinga. Iau ke loa ke lea ua le mwhaianga me. E leo se vi inga. Awe ke oso fo i whaile me. E lei wala winga i oela ngai umangia ia ua ulunga vele mea. E le lei a lau tala noa. E tusa mal vala aua le tua. E se le lima. E se le vai. E se le talinga. A fe metala tuspa. Ia ewi anga se se. E manga ia la lupunga la fai o koe ia. Fe mai Paulo. Se le o awe to to. E whasusu se uso Apollo. A o le tua e whatupuina. Amen. E to le si whasusu le si. A o le tua le whatupuina. Mai e kawia e le tua. Tofo tangata malona taui. A ia mauti noa. E siria kuale a pata le tua. O ia whatupuina. Lele me tupu. O le lofo le tua i lo loto. Shine ai le lofa tu nona o le tu mana no pomoni a ele le kupu foi le fa kupu inga ngai fa pela so ala se mako e kale si o ko se kale si ia la ngai o ka ia ngai fai si ele o fai ngai expire ka ko menga fai very humble sa mo le tu bele ele le kumu marko gele nothing a fai ele o mana ia Yesu no maliu e mai mo le ke me kumu ai kumu vale se tu lo o jeka e kumu mai se ka ko wa mio Kako kele ol ko kele. Amen. Ai ke sao ina wai whamaulalo ma te lia Yesu Keriso le na mariu mo oe. Ina e ola ia le lalo le lo fatu nona. Awane ngalo Samoa. Le atunu pele. E mai le upo Yesu le kalesia mulmuri lau tikaya. Wai whai mai oe a e ke mau oe ke le makiva se me kasi. E kasi le kalesia mulmuri na tono tuso whalinga le kalesia lo na fitu. Lau tikaya. Wei tau tino wei mau oa te le motiva se me tasi e whamarsil whanga Yesu mai e se alo leo e se lau sirisila e te lei lolo pangatia e te lei lolo wa no whale tonu na iai lo tau waso lo le lava lava au le wish of all mai laku Yesu i whafu au Yesu nga whakaua le kalesia au le pepese fwoi lau loku ke lo loku whala inga so cold au le polonga i o meo lo whai so le whamolmole whai o tuane fiafi a whaina mariu Yesu e whasa o loto tangata se whamolmole tātou tai mawe whi au se whamolmole a warwha polo ngā tangata a war ko tinga maur kuspa ia mga o e wha su eile o loa marka mau ainga tala tuspa ia aua mal whata wana wina aua mal loto tinga fia ma whamanuia le tua tangata e whaia mal loto fia pe titi pe tele le kukusa kaniuma once again tithing, it's not for us. Ele feku ua le tua se Samoa ele whaia. Can I say that again? Ele feku ua le tua ma a fia fua se Samoa ele ola lalo sapaki. Kula fonga se fulu. Can I say that again? Tasi al tari o tatou malava. Wanao Yesu Keriso. Amen. Na faa sa tau reina. O le tali o so stangata soifua. So se mawhatianga, so se avenga, so se whaafita auli, so se mai. He's the only answer. Praise God. Tu mau alofa ta mawhaftai malu taimi whaavanoina. Ngā tia alo tātou whata wa Samoa le atunu pele se atua ina alofa. Se ta mā ina whaamaoni. Ngā leile tua whaaftai atu malu taimi whaavanoina, whaaftai mo ila tōlo no whtatalo mo Nepal Kalame. Praise God. Ngā tia lava tātou whata wa. Tango tālo tātou tau. Ele aise sio ka ko lava kiel ko saulo wa ngai mai. Ele fai foi ko saulo le tua mustangata soifu o talana tu spaia. Ai ole a anga yentangata. Ia ono le mana io Yesu na fa sa talwina nothing else. Ele o fa peos kama kale loku por ngoi por fa me por mulilua. Nothing else. Tasiel mafuanga ole asiel fa va o le mana ia Yesu malona maliu. Le tua ia tol na fiafi. Valu tasi tolu fa oli maiva. Walu tasi tolu wha oli mai iwa pore olua fitu ono wha whalua o tasi wha numera im whainef so tai mai ai. Ia. Fiska kala. Kala ngoi a Yesu malong alofa a whaiwa inguska ki ia. Wai nā tā. Lai ma wala mori siau kamai whanau. Whamanu ia le tua. Wha whitai mo lo taimi wha abanoina. Fo i ale vi inga i le tua. Alofa te letu. A misi whala uso man tapo inga. Tama. Wha te tila mo ne fiafi. O mātou loa man mauti no tamai. Au no malawa fiwa le ia se mea mātou te mawhai. Praise God. O mātou loa man mauti no tamai.
E ngalulu e fua, e matala fua. Pe au noa malau fio. E matu te whaftai atu ma le loto e whamaula lalu. Ono lou lava alofa tu noa ua siri ese le tama. E leo sa matu ua mio ua le lei, e leo sa mio ua tonu ua stangata. Ao lou lava alofa tu noa na e mua ia lofa mai ai. Whawhitai ala upolo ololo ngā lua e le foi fua. So se teimi au so se me tau alanga ina ai au leo la ina foi ma le whamaulau. Whawhitai ala ua nganga pa ia, tamā, o le fisosoani sili. O le whaunga mātou te malolosi e mo lau a fio, o whamau whailonga ina i foi lau whanau mo lau a fio. Mo le atu le whawhitai tele a tamā. Le whawhitai siria. O lau soi fua na fua i lunga o le sātau o Iesu Keriso. Nga tana e maliu na tano mia. Wa toi soi fua manu malo mai wa fio le tuta matau tama. Fau tua mo le au pa ia mo utangata, mo lau whanau mo lau e kalesia. Ti atu sio matu atu no pele o Samoa. Yo na whainga malo tama, yo na taitai, yo na tangata nu, yo ainga le tino ni woni e masani. Wha mole tama. O lau lava fina ngalo iawa ne i whano se tasi awa no te tala o lau upu. Ni whaito toa tama. Au tu awa nolo wa lofa tu noa. Si ti atu tamai leo noio wa au lofa. Au e kale sia lo manto wa tua. Na ingal fatu tua lau tele so se ngangana i so se lano. So se tasi wa salamo moni ma fatu tua i ate. O e si ti atu yo au lofa lo rua i sa ra edwe le whangaloina te talo. Whai e tu sa malo lava fina ngalo lofa tama. O tu sia e tu sai malo fina ngalo. Si ti atu lo mātua tua, ya, pulenga fole le tio e le whangaloina, ona foi mala inga tamalo tiute. A tia lo mātua whata wai leise tali, wana o Iesu Keriso le tali. E a uso tama. So se sa mo mantua ni por kalame te talo, whamanu e tu samala upu. Ang le e le o malama whata waso e satani whai ina in Jesus' name. Whai pelo fina ngalo e leo le loto le tangata o maola whata wa amale whanau. Whawhetai tēlai lo walo whatu noa. O mātou marilia i lo walo whatu noa. Ala walu i tau mawhita. Whawhetai tēlai lo walo whatu noa. Ele ngata mātou te ola i le o langa nei. Ao le atali. Tu maui a te oile vi inga nei maso uma. Mara pupui alau whanau i o aolofa. Le mana o lo toto Iesu whawhetai tēle tama. Ala ia Iesu le whawhetai. Amen and amen. In Jesus' mighty name. Hallelujah. To
Sipong mani o le Voice of Christ to e po i le Santoro. Pa mai atu ai le tato to e proclame le nei po. Man mano le upumoni tpene ne pasta titi salpea mar prantua ya tania mori pa malo mar pa tai lana au ona mar prantua nei proclame mi se labo le upoleola sulu yo tato bayan mam lama yo tato wana po i vi inga le tua mrir po atu lungo ala to po me po i tātou proclame le nā le sao mo mua. Iwa minuto te ale tu la spulu te tonu. Munu ian maro le atinu, mula pasanga e maise usau ni mano longa. Pa talapatu, le tui aro peta, pele masina mano, paaptai mora paanga, mespo e Christina, tanwasa, mai maripone, ia, pena po, ia Naomi, mai lua, ia, nitsa maro le atinu, lo pena maputa mai, lunga le apio polinga rem le moa mai cleanliness pa te tele lava ma no lava maputa mai ia mai lato umala man maputa mai lunga le apio polinga lunga le YouTube channel au kilani mano tu oi atu no mau mo le atu pa ma lo mo pa tai pa te tele lava to lang mai se fam nianga o lo faanga ia ngata leo lo to te lia ino to tu are Radio Samoa so lima e batoru a moi mota malawa tono sabra pengalmengo atuno mau pe lava ma puta mai ai pa tele lava pa nuia le tua nuia malo longo le nepo pa tai fianga ngan mana Naomi longo va siata e lo ma puta mai e pleme e no ulpi toi la lon mau ia la o manu rul kai mingi a ngar man pamtai lo patu mo mana inga ia la lava sta un pai atu ia pa pena lava e poto tau tai sela natu iama la se upo so potu e pasata pato ese ate tol maro le tunu pa mangalo male o ona pato va ia mo pe i tatou le loto ngat stasi sia i tatou le pani ol pin ngal le lo tatou tua taua nei vai tau tau sanga la tātou sāwhania ti ngā mpopo ngā lo tātou li paul. Tāua tele, tātou te mana tanatu file mō pēr i le alofo lo tātou tua e ala ia e so keriso. Tāua te mi umoro tō soi fua mara tātou wola. Pamlia neri mano longa le nei pō, mano tātou turu, tia i tātou i au alofo le li maua tō whang moi file mūle nei pō a la pai le tai au i le manuia fo i le inga i le atua. Taitu te loto le au auna soifua ma ia manuia.